Ye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Bwakire byanainde abaminto asema Bwakire koburwa ebitune byetu byose byagusi nyasawe berombia mwabokire bya omone bwo bosera abamona ino mwezi cyongo kwana no murande ya fete yageta kurwa sekanisi ya Happy Church Ministries International suneka nyasawe tobokire byanainde lero takitetorigereria marika macheno nyasaye nekero toko sasa masabaito toso eto komotanga na nyasaye bosio asekera lingana na jishuguri ase nchima mbiyabona iganyu matutaracha ke bipindi byaito byerituko aseke eruninga yaito sase TV yaito station yaitengi yeye nigo na tabisabire nga nyasaye bimmegandole igoro mono anyale gusesenya omorigererio ito anyale kogokigwa na wencho ya ase bipindi byaito kerenge kenne kya masaba ya mambya atali nga nokorandie njiri kore nogo chakali ngana buya nogo chake bipindi buya nogo chaka matangasa ito buya nogo chaka kachia bali cheito na kobeka barali abaito aso boroso no boronge bwa nyasaye kero bago etana na gosangirira chia bali na gosangirira mangana maya buna tekire chinsa mone chingongo chionsi ase nsengima na ase bitune byetu bya gusiye bigima na Nairobi yaito nigo toko basaberanga nyasaye byemegandabe na barabo kero bago tara ase chibara kero bago tumia chigari bande bago tumia chipigipigi bande bago tumia magoro nyasaye byemegandaba sesenie habarali baito bonsi andonsi asemo koboka gochema mbiyabona mogo cha kemeremo mokwe anda na babo gocha ase studio ya itora erengiya gocha kebipindi byeito tiganya sabe byemegandaba sesenie torigereria marika se gitabu kia Yakobo gose torigereria ase Petro liro beria litangani lya Petro isato Petro isano ekefungo kiaye kia isano nemo kego kwana iga isano Petro yelitanga ni isano nemo egoteba iga pasi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake ngekeye asoko boko kwa nyasaye kolikole ne chinguru egerere nyasaye areko bayimukirire igoro iyenye to wekeya ayenye gukwimukirira igoro basi to konyara kogenda ande lakini abaminto ekero wekeya asoko boko kwa nyasaye kolere chinguru nyasaye byembigana nigago to imukirire igoro anonsi asoko genda nyogotage to bonne wa nyasaye bone keya asoko bonne asoko boko kwa nyasaye anansi asoko genda gotagete promotion bono kureke ya soko boko kwa nyasaye ngere na tuyimukire igoro chinga gichaye ekero chiraike baminto bane asema biya bono iga gakwabokire otaragenda obisi otaragenda byasara byao eke ya soko boko kwa nyasaye egerera kuyimukire igoro gakya baminto gusiba ito andonsi asemure bali bakora chigazi chinse cy'isiko nimbata masabi kyandara chisemo cha Tanzania nimbata masabi kyale Katari ekeya sobo nene bwa nyasaye ekeya soko boko kwa nyasaye kolere chinguru nali nyasaye ito arato imukire igoro asobo nene bwaye asema mbiya bono iga etangani asomonne tigango tangani tweke itwenzi asobo siwa nyasaye nabamalika atatebiriko tigatwekeye asobo nene nyasaye tigatweke itwenzi asobo siwa monene tosabe egere nyasaye tuyimukire igoro marago batwake chinkubi togoteba ngambiye mono Kristo asenye jobu ya wakorire tosabe tatomia watatebiri tweke ya soko boko kwao nabe kiro murigereria bw'Ensoko TV asoko boko kwao tata keragwe ekeya Yesu nigo namusabire ng'omurende mwagate kerakogenda nyasawe itomutangasachi oyo akogenda chinsemo ao bande bakogenda guchilift not lift abande bagenda south abande bagenda east abande bagenda west abande bagenda north tabo kumya bakonye
Kristo balende bagate kabago toletera ya tikire kurchi nkongo cheito tatabe meganda balende nande kwana mona barabo abantu mara bako gende gasi mambia bono Yesu wewe kumya na babekira asaba bokao tuweke iria sobo amo gatogo chakali tukulia lero Yesu chakamo na intwe tolende wikamaragoba tokobake na okoba na sengichobya wao na sabire semereti aso mwana yo Yesu Kristo yoromo tolito biyamono Kenya sabe megandabo naye no muranda chapete ageta mumanyi korwa suneka enamba yesi misiro 726 869 188 ingakere egere manyenkoro ansemo kiwekeye Kenya sabe go kumya akorende asiritara Yesu Kristo shalom. Buya kegemo Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko Bwakire Omwanchwa omorigereria incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gosekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka nga conventional medicine
twatumia nutritional medicine na ndi twatumia ndigo international herbal medicine ase nyagitari yaito itogo make sure nga twakorire diagnosis twamanyire mechando yabo bwate wekere njira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo anye kwa buli bwo murembe n'ekindwara cy'inko buno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekante na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchobo songo gose twakirishime asi number 0722245763 Daktari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akora ndokora matukato lakini ekero bakoira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyendete ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomobusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomubusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko Omwanchwa Mwanchu omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago bw'Ensoko TV gochiko komanya onsi eyamase yamo ali ayenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Mrna nabari b'Chinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinsa Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mwanchu omorigereria Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegererwa ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko ya gusi si chinsa mo buna ichana kuru Mwanchu omorigereria elitonyareko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinsa mo Childoret no mugusi ora ase chinsa mo Childoret nera nyareko bakoigwegwa Mwanchu omorigereria ntonyareko batoko genda ase bali barasa amasamba na chinsa mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyareko batoko ireke gusi oro no mugusi anyareko bagakoigwegwa ase nchira enkeranu chinsa mo Chia Mombasa tonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa ase nchira enkeranu aiga Omwanchu omorigereria segeta seni gia Soko TV no botochi kwa batoko kora eke kurugeito tonyareko batoko gekora ase nchira bwenerete Mwanchu omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino Mwanchu omorigereria tonyareko batoko korareria okorari kwa nyagosira ase nchira bwenerete Ensoko TV oboroso bwomogusi Eye n'Ensoko TV oboroso bwomogusi
Omwanchwa omorigereria Bwakire ndonsia sole semambia bono getaseni bw'Ensoko TV chitariki 25 mutinyi noyo gatano gatatu mwaka bw'echiribu 2025 ne masemambia bono nande ngokwarigania ase eikeye litukolio mwelio karatoko rumuruberio Ensoko Bwakire nchenguru ku Innocent Onyango bugusiti gandara gokwani itongo muochochi na yuranelinga itongo nogaya asemambia bono elitonyara ko batoko basobwa mo kogenda busiona koranga twanyara ko batukwaga cyana bunigesaku asemambia bono Omwanchwa omorigereria ni gontagetenko manyinga na boko nyara ko bako ikaga igasegeta seni yaito weteresa namba ito yesimie yere 0788666663 inere namba ito ye studio bali asomuchyo yo Nairobi obwate internet nyumba na bogo stream TV yaito wetera asomtandao o YouTube okogenda Ensoko TV onyore icon ya blue bwate features chito chinsoko TV boigo obego kubwati umuroberio Ensoko Bwakire boniga notole asembe semambia bono elitonyara ko batoko basobwa mo bali bakotubwati asesemeli yo mtandao Facebook na bokogenda asomtandao Ensoko TV digital asemambia bono elitonyara ko batogokora eikeye litukonelia Friday gusi pang tune TV yago elio nyara ko bago ko bana intwa semambia bono elitonyara ko batoko genda busi kulende semambie ye nimbwate mwa komintoyo mugurunga naftal ke bagendi kuru chinsa mo chialio ma gagonte Innocent tigandara basabire mambia bono tumago chaka ituko asenchira yobikirano kagiretengo director no monyorire naftal elio anyara ko bagago to sabira ge kogera amasabona aragotora unetayenseye okole binta soko Bwakire bono mambekera nalinge galime nale gotegerera amatera yoko motogio monene nabona igwanga technology yairira matera achire akonyara koba gakubekwa sebirengo biribia AI nandi kwanyora gotera gwaterete gwachenjiri kurende namanya kweboli mwirwaire narogendete koba gakurwani uburuire bwa cancer this morning narogendete koba gakurwalio gomirika gendete kurwania muchando gitataramanya esiria sebere taro monena tebete nigente kuru ku human life gosobo mabwa mwanya bantu nero bwato kubwa ebinde byonsi ipina bigenda sebya chire nabo technology nande go chechenchie kongororia korosio bebya kurende kilikiara soira somubirogo nabo ekorabo muchando kurworo tigango tore go gosabo kwa semambia bono tobe togo chakali tuko Omwanchwa omorigereria inje naftali me chakiwagendi Kurulioma Church Gondeli sabiki bw'Ensoko TV mambi yabono nale nkubabulia tusabe tigango tusabe omonene w'emiganda yasaye bwa Israeli yasaye Ibrahim na Isaka na Yakobo oba akuna gotogi wo monene yasaye mambi yetu akira asore togwekanya asobosi bwao monene otororekanire yasaye abana bawo babukire gukimirimo ao nukuliya ao Nyasaye batangane bande mbare bari nyakitali Nyasaye rango ko bako kwa monene tumaite ngaye manyara na bokonyara onyare ko bagwenia eliete lya nyare ko imukere liguguru twagusera bira yonsti ga kubwenere wetere singuru cha Kristo oyoro maboli ito amen. Amen, amen, amen. Naftali bia mono sana soko sabo kwenge na mono twachakira lituko go Omwanchwa omorigereria una nagotebiri naboko nyara ko bako kwana na intugo chaga igase studio number ito igere 0788666663 inere number ito go tukwanira semambia bono tonyara ko batoko basobwamo ngakire simintebia sole litukulia lero lia Friday ngakikwa Bwakire nagotebie timu ya Nairobi na bogo to stream asensemelia yo mtanda semambia bono chetri 19 maega ye chinsa 12 asemambia bono tigandara igwa kurwe samba nkagirete ngano na rure kurwa bono nongoswa esamba semambia bono soko Bwakire ngage kamati Bwakire agire tindi yale nayambiole na nchembi yande Ensoko yaito yonsi pimbi yele to konywa mata magena noku asante sana tato tuanjire bono tigato bokono mwana nyanumba na ndagira sinyanumba omwana Robert mwanini skuli no mwana wa tasi wa Gewaro ono bansi bina Edwin Nyombaza yatona go sabera niense akarolende wachera nirena Onyango kolerora abana magos
Nyasaye tigago kune wororobe ense chikura chigo chikobago chimotue chibe chingi ye kiagara kwanchera nirengaya no munyabigore. Asante sana. Unyigwete buya. Ninkoigwete buye. Umwalimu ekorokoro ragire pole sana. Umwalimu oyo korusi omwana esukuru chinsa 11 ajikomorigeria school fees swali umuibori umwalimu ono umuibori goseiki. Niliborio liroro abana borokio bagendete ko babakurusi bose sukuru bachikorigije school fees chinga kina jiro chibali gere. Yani bona bosuko mwana omwiteke yako morusi yako moire sukuru gatio no mwalimu kweli. Ibolie lieneligia bali batenerete chisemi mwegure musubati kurwe samba boni yako. Ngo gamba tiri no mwalimu oyo abantu bande babwata chikasi babo chikorere gotsoli. Asante sana. Bado mumurere ndacharuye sukuru botuko nabonye gwete ngoboli ne jensi ngake Bwakire. Bwakire mwana ninge. Gibogete. Ntwara Bwakire. Wa muyu gako yokwana. Mwana bwo mongina. Very good, very nice. Gwa Bwakire bwado byeto. Bwakire biya. Monguru otoigoreire. Ya tumusabe butambe. Tigagenda tokonya. Aende tomotogi na aende tomoererie. Litanga ni naibure omoswati ominto korwe samba ekamati ya minto. Dera ongimukiri rero ngire chinguru. Bono ande tiganda arara babere batasi. Ndoro yo minto korkumuna Evan sigekone go Evan simoste kurwo mwaru mwina iga. Ndoro monto korkumuna Eric Thomas. Monto korkumuna Dan Umayo. Murabwe kirandi mama Miri mama Vena boy wanyama kurunyama yaria. Monto korkumuna Madam Gladys Gesare musabiro mwaka wayo kabwena kwa wangu. Tiganya samo konya. Aki mbatebi nga litukoli y'omwana omuntu. Asante sana omwana w'omongino gorunga Jasper Nyang'au. Thank you gakuruchise mu kigorunga bokiamboli asema mbia bono mwanchumuligeri kwa mwigule na ndenche buna bono na chakire kwa ego mtiani kiro muntu wake simbona bambwene temu manye buna bono manye te Jasper boda asema mbia bono ni ndoche gaiga akurukunga Blackberry Blackberry kuroi konge onchoke muchumbe osogo otuli na Ezekiel ababo kesema mbia bono sawa sawa. Thank you so much kuruchise muchi konge tweigure amarandi esema mbia bono ntaite korariginga ningoli nande korarigereria esema mbia bono ogwakire simiga igatokwa nenere naraiga taite ndore maite binte birosi namabaka mwanya bantu ndire bigo ikabia hang uchikoganinga bigende buno tagete bye ikabianka taite korara nande ningoyo kondigie sema mbia bono tigandara bwatoyo manye kwira nandigereri ningoyo ole ko ngakire sense miliende ya kabiri Ensoko Bwakire Randy Dennis aka omosoliboga susu Randy Dennis chinsa mone chana kuruwata chire omosubati garo kurwe sambate tenga ayegendera kuna golibi suswa ibika kumete bono iroko musoliboga susu mete na batabirire basubati mbali kulia na domete no bekire chiarari rogobega basubati mbali kutaka baikange bantu bagaka intu toku ywe kamera ne chibiribiri abalero ko chigobeke chili bagoboli nga ingwati gali abwegento nando mente gocha kale ya manyekanete nge yarareyo domete ya manyekanete nga echinyeni ejine chiombo gaka ngo chali gobeke yarare monte yole gokuna ekera bono kuna kwa advance emyaka naliyo gosororo nani ikaroma etaba bali bakare iroke kelire bali ko kebuchi chiarare sana abana mbalia lakini abale ero no buchi chiarare ebagotakaliuka ebagosenyenta ebagosenyenta batali poiwa okay oruna kuru twabokire bulia Nyasaye otwanjira Asa twanjire kandi tukolyara torenga kiriko era nongo chaka tole weekend ya chakire weekend ke yuka ko saa 6 saa 7 iga weekend ya chakire okay
sasa litukuligia na uturamo. Asante sana kira Dennis Kuruchise mecha na kuruga ngakire na semiliende ya kabila ya WhatsApp audio call sema bia bwana Ensoko Bwakire naboko nyaraka bako gwa kesi migo chaga igana naro na kulungakira naboko ira na gocha nayo ntebinga kikwa bokire sema bia yiga liri naranga ya hang tuchiti gukora ngaki Bwakire Stero gamba kuri Nyakeburoni. Nyakeburoni by the Stella ya beira matuka mange sana. Ande ne rainyera nkomu. Igokora bera magari ya setenti. Ande na bandi garati na rainyera nkomu. Okay. Gamba tai babo keta ande bibago. Mpasa sauti chuni antavyo morai we keombe kia mbrara sam scrap ridi ani ngera. Alafu nte mango apotela ngako bate simite karigo so abate kyagera nje abatire yasoi. Okay. Asante sana kuruchisa mechi Nyakeburoni emambia bono sa abeire gago swadera sembambia bono je bono ngenda tako baligere dando yego bwete lingana lira bulera toe Ensoko Bwakire. Okay. Bali waka WhatsApp namba 0788666663 kero waka wakikishe no bwate bundles chisa ino se wifi no bwate nande wakikishe network ya ombi yero nyene wifi utumika nindo chengo na gotema muri kondigia asemambia bono ilitonyara kaba tokoranga ngakitogo kwa na semambia yiga asibali bogenda takoba mukondigia semambia ya bono iga tonyara kaba tokoranga kitoko genda busio so koranga twagacha ndebunege sakukyumu gusia Ensoko Bwakire. Bwakire biyaga Mr. Innocent. Gikwa Bwakire Naftal. Bwakire biyaga na ndembi ya mono so kubeka sema. Asante sana watu sabiri biya. Niwe na ende akerambi ya mona masabikio. Biya mona asante sana. Biya mono. Iyo mabantu babukire. Tubogete biyanyo amatanga kara ora kini mtoji ngabande mbuya bali. Asante. Biya mono seseni. Asante na seseni ulitukuligia sana. Ensoko Bwakire. Hello. Kairende ninyiwete naftali nero gendete kugamba go tegerere TV kayeli yogire TV please. Bwakire bya ningo to kwanera. Hello. Bwakire. Kayeli yogire TV embo kiete tegerere TV. Nagibe. Oh. Biyole. Biyande ngoto kwana nera. Okay, nanchira nirenga mbiyande nande mbiya mono sana sogo chichaga igatu akwane na aya sema mbiya bono kera chia butakire emerongebere na isano isato maiga chinsa 12 ningenda tagote bingu Omwanchwa omorigereria sema mbiya bono na tate gokora into ikuru kwe check ndora soberete omanyinga kikwa Bwakire tigandara moigu gankwanio ontige embe iguru Ensoko Bwakire. Bwakire mwagi kwa Bwakire. Bwakire. Oya kumuhaka penalty kurumwa. Ngai Benadi oberete. Omwaro. Obugari ole. Omwaro. Oh. Okay. Omwaro asikaza wora kwa korwa. Ukorwa bacho omwaro. Okay. Aye kwa Bwakire. Na Bwakire. Hello? Ningo tegerete na ngeta liba go kwana. Tianko ni sasa kwaro. Kwa mwana Daudi yataka. Kwa ndo kwa Daudi. Mbatai na Bwakire. Okay. No tano. Okay, asante sana. Mbiyamono sana se chiseme chichumwaro asema mbiyamono. Tigato chakamba yasema mbiyamono Omwanchwa omorigereria elio tonyara kabatoko genda busekere chabutokire 20 na kianda maiga chinsa 12 buna nago tebinga motule nigontagete nchake no roboti urutanganiro ko barugo kwanera igoro y'umurai bwense Dr. William Ruto litukolie goro ekeranyarte ko baga koraba Kenya gucingire myaka 15 nomo
yogochengera lichiko ase amagacha kia ICC gati ya baraibe ikiranite asenseme yuno mokonyo ebo muraibe ensa baraibe kurwa ase bigambiro nabo iga baraibe chikanisa n'abakenya bali babwate na barabwo kurwa chinchira ao na namono muraibe ensa kabaga gukwanera igoro yesabali ense ya Kenya yabere gegwetera kurwa enyara ko bagegwetira ichikolinya gati ya biri abetega gukwana no gotebanga niko akolire asoburaibwa yaga kubwatira ichiko kulende nabanchira netenga ebintu mbire bitaraikerana kulinda akanyara ko baga kweligerera gotebanga niga akolire kulingana gose kubwatekana ne katiba 53 asemi. Young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection must be real. No Kenyan should lose their life, liberty, or dignity merely for criticizing government, expressing an unpopular opinion, or participating in peaceful demonstration. I recognize the pain that remains from the events of that period. Some families lost loved ones. Serious allegations were made concerning unlawful arrests, enforced disappearances, and the excessive use of lethal force. Burigeli no muraibu enseli tukuligora kirabetega gukwanera iguru yo obosibule bwokonyara kwa bakenya bagwe soki na kurwa kiliguru kungebirengera bya obwe kwemurunganiria iguru yabiri bataro chingambia korekanita nemonaga kwanera iguru yekatibabu na yarweteli bagali abasae kogenda asebara usaba Kenya kogenda asebara nemona basae bakanyara kwa bagwe soki na konyara kwa bakorokyo kwemurunganiri kwabo ekyo nigentekemo ariko bagago kwana kulende narorekanite gakubulinga asekero kurubekana gokorekana liboli rinde ndiro liwente ko bali kubulinga ngai kerengo kyogoika naboiga abakenya kibagwente ko bakogenda bosio tigatoigwe enkwana yo mwishimiwa kurukunga Kalonzo Musyoka muraiwe kiama kia Wiper Patriotic Front na ronya ko bagago kwanera kiliago tebange serikali nigetara orokyo kwirwa kwaye goikiranie katibenya Omorigereria nigo neranya tukobaga kuru nkwaneye ekero muraibu ensabete gakora ali tukoligo lense konyara kobage kwinyora chisabali go sesabali yanya tukobage gotaro mwaka bwikiri 2010 chitariki chiarenge 2024 biri mutinyo 5 chinga kicho. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem.
The president himself said that he's going to deal with fellows who deal with goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. I've issued a statement myself on the importance of this day, the 27th day of August 2027, because 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%. From 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called, together with other stakeholders, for a consultative forum to ask IBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious verdict. Asenkwane yu ya Kalonzo Musyoka bono nigo tukwira na se county ya Nyamira asibono tokoba tokuligerera igoro y'ekyombe gekuruku kya Murara PM Foundation oyugara mu Bwakire na ndene anamono mwanchu muligereri kya nyara kabage kwira libaga na kolinkolia abantu gwetanie chiminye ne 50 babere bakuligererirwa asomo chandoli bwa maise 32 nigo banyara tokoba bakogenda busyo na kunyara kaba bagokorerwa kumanwa mayaga yogotoka no muchando kuruku bw'echinkege mwanchu muligereri muri kito nigare ngasenseme ya West Mugirango na gotoroselia orobotiro kubwati no muchengo monene obaritkoria rero mega yabaria batugekanete babwate oborwere bw'echinkenge asa maiso abaire twegwika asenyagitari innovative asomochio kisi nekiombe getari ya serikali kya Murara PM Foundation iki kya bairete bosa aseba manetwe na boigosi wa maiso wikabono barorire ayogokona ko Justin Orina umuteneri weri aburina lya Murara PM Foundation elikora uno Senator Philemon Murara PM litukoria chuma ine ntwaitega iga ase St Mark Nyantrago Parish ikirisi kya Nyantrago tukakora screening y'echinkenge abantu bateta sobonge abantu 450 120 batakira ebirora byoka twaire data yabo ebirora byabo biche tukonya abantu 32 babwata bakongwe chinkenge ndwabere taria innovation eye hospital kisi litukoria igoromba manetwe abandi bagasibigwa rero gato no mogoke kiagara twabaranira se ekirisike kya Nyanturago bakorora bari buya babwata mogoko monene asesire yu yabwatu kwano yokorie kirokyo ba senator se county ya Nyamira Moske Philemon Murara abaruira abairana irimbi ya mono asegetambo kirekyo asebaire ngahani go babwate obokungu bokorra asebona iga banyare korra emechando nalenge korora igo nalengo musunte ntabwati korora konde gwensi nara nabwati ekiagira ngo chikorie nje tinkorora kende nabwatera lakini asebona iga igo ndoche pakege chuni nande ndoche nsengi mandoche biyamono nande embwatera ene nenyigwete ngani nyiruruka amaisa ya nara ya igurange myakebe Lise, naliure myaka 2 ntarikora kende. Igori ya ukorete. Limu ameteti. Ngorigereri naro no musunde. Anda na magoko na rwariwa wetera so mwana itoto ire tokoruku Murara.
Nyasaye mosesenie nainda momentere asarusetie agatosangeri 2020 wetera umusasiro tioito korugu penalty nyarango korunyantura ko Paris. Nyasaye mosesenie nainda momentere twagokire bono iga ntware na maiso lakini twarorire. Intari korora yani intari korora asatambe musunte lakini rende nagendire ga mate na nyorira mariogo yango iraneri ng'ambi ya mono ase omwana oyo ito morara piemi oreng'ano boteni bwekerisia gya St Mark Nyantrag nigekerekio kirana irimbi ya mono ase esire yeiga ase batebire ng'a bono egati yabwatani batari konyara gosoma ebuku bono mbachi konyara gosoma ebuku balisiga abantu n'abange konyara n'abasikorera bako mu kwasome usibosoma umurayitokora yaramanya obarete ibirore utariamanya asanga kaja uyomanati anyakoroka kubwatekana nesire iga yabosani igakerekia ababwatani abereire ng'a amonchorie kamuna yaiga narabwente ko bagakubikwa soborai ase bagenderere goteba ng'a mbachi gotena Philemon Morapiemi nabo igokonyira abaminto gaiga barwarita amaiso ndoje banyarire korora ikini kiorokereria kiyanga asako irobora yobo na atokonya ase county yeto ya Nyamira amaena Nyasaye naringa narorire gekoneri tukuria rero nara igura barai ase Nyamira county lakini tindarora murai muna narorire apiemi murara abone nda akorete bagaikirania ne ende buna nyorte bali babwate obokong nabo abairete batakaneti kende nendo obairaniri tukuria rero bakorora korwa abisi yekiombekio egangene ne yomugambi Philemon Morapiemi ne yogotema sana gwikira mwana incho ryo taikwenyara chinsa mo Jones chao cha Nyamira county rineranyo obokonyo bwa maiso program ye chinkenge ntoyendererete tokora after 2 weeks bweni wana kwirani wa kwabaroira abaiga goika asenseme ngati yobokonyi bokwirania okoboko ase amate haso yokuriye kero kyo baseneta ase county ya Nyamira moske Philemon Morapiemi korwa ase kerisia kya Nyantrago ikigotoka ase ward ya Basamaro ase bunge ya West Mogrango ya Nyamira ingo reporter ya Ensoko TV riedera Nyarike Steven Embunde Emana mulikyo ito Steven Nyarike Embunde sorobot yoruru ya kera kwarorire ontabwe soki na kurwa kilibago tebanga akurwa ushuhuda tebanga osoborori bwaye nga narorire mwegene ekwera ubu noborwire bwarenga somubere kurende bwa rusi woro na namana bali bago chaki foundation bune chito kurinde ngambia mono nenchira ya moyo gosirege saku senchira yobwikirano tigatogende bosi Omwanchwa murigeri nabo yuga senseme ya West Mugirango tonyara kwa batokoranga ningi kiligia kolekane teli tukuligoro ekera oyo kuligia kirogo kyubo jumbe okorukwa mu ngwana okurukunga arasa David Nere anyalta kabaga koyana na bitabu ase chiskuru anamonanya akanyara kabaga wika senseme yo skuru ya Kenyambi tigatorenga kiritu keliria lengi senseme yo ya West Mugirango Daktari Rera Arasa David yona achira iga sengencho nyanje tamasomo kena nchino yo mubwa boroki ase university chaito yona twari tokogania abana baito kambarigereria ngakibakonya bakomenta masomo ekiagera na tunakora binde byonse nyento kubeko musingi asa abana nera tongane gasi abusa tokora matunda itamambia gara sa abana baito na butokorigeria na butokorwanera erinde mambia bachi baba barai ige kenare ta rero ne bitabu bya abana ba grade 1 paka grade 8 biranya kwa biko bakonya textbook asogosoma nobo bakoringoria amangana ase bitabu ebime kumanyanga nki wabenete ko bagokora murino bagoko kubaretere bitabu ase rie tankoro kucheni nyawoke kiage inche mo debut bwe sukuru ye na akire mbiamono omweshimiwa mbiamono asoko inyore sukuru ya Kenyambi ne timu yao yonse asogo toretera ebitabu abana inki mobwata sama bokaino mbiamono aswe ko toretera ebitabu ne bitabu ebimbichi bwo tokonya gosomeria abana baite ikiaero konyore stock yaito twabwate yakeire igonko ira nerimbiya mono nande mbiya mono oyo gokwana no muisimi gwedo de Nyancha and from last month mbambe igete patron ya Kenyambi primary ande bante betikende yo sindanyare goikera nabo ngokoraki ngokereta kuruoro bono kana kwa no muisimi gwa arasa agante bingaji skuru isa totoko chakira kurubuo
kenyambi nera naena niteyemo kuruoronka ena na geta kuruoronka ndaikurucha igona kithoro chengatigirira ndipa to the primary tobatenga mbia mono Samaria tanguru kwa Evelyn Orapita na nche baigo igonde board member ye school eye tigangire libaga kwa kero mweshimiwa ngambia mono ase ngenja akorira yarama ya bitabu ko yatokeire ne binto ne binge bitoborete nande gagochiganda kanyaga igento kende kiage tubwana takonyora ase school baigo na inda turwanirire Samaria tanguru ku Brandon Machogu njende school captain kwa kero mweshimiwa mbia mono so kotoretere bitabu kwa byakeire lakini mbia mono tomende na obio tokonya tusome na gokonya bali ba kugwa mateo na gokonya ba gwetere bitabu omorigereria korwa ase enseme ya West Mugrango muna koigule tigatoira dereba no mujumbo ikaranste kirogo wenseme ya West Mugrango aselieta omoske Steven Mogaka na era litukuri goro niganya tukabaga gukwanera ase bunga sanya tukabaga kugania orobotirwo kumanyanga ngie kwa skuru ya Mobamba enya tukabaga kwerusia sekilia gatebanga etalikonya robokonyi na mono egentukuri monchu muri babete bagukwanera igoro ya bunga skuru ya berege yakoli kulende tigatura igwanga ngikilia betega gukwana litukuligora sebungi. Thank you, Mr. Speaker, for allowing me to request for a statement regarding the exclusion of a winning school from exhibiting their item at the State House Gala. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44, 2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Department Committee on Education regarding the exclusion of Mobamba Comprehensive School in West Mugrango constituency, Nyamira County, from the recent State House performance gala arising out of the winners from Kibabii. Honorable Speaker, Mobamba Comprehensive School successfully competed at the National Music Festival, and subsequent to that, they got an invitation to the gala performance, which they honored. However, Mr. Speaker, and regrettably, no school or learners from Nyamira County were invited to present or exhibit their winning items at the State House event. The recent exclusion of Mobamba School has raised concerns regarding the criteria being applied in selecting schools for national recognition and the adequacy of government support for co-curricular activities. Reportedly, Mr. Speaker, on 8 August 2026, the said Mobamba Comprehensive School sought transport assistance to attend and participate in the National Music Festival held at Kibabii University in Bungoma County, but were denied such support from the ministry. It is, Mr. Speaker, against that background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Education on the following. What is the criteria applied in selecting schools and learners that are invited to the State House Gala performance annually, including the ranking of the schools so selected? Number two, the reasons, Mr. Speaker, for the exclusion of Mobamba Comprehensive School and why Nyamira County as a whole did not have any representation in the State House representation. Mr. Speaker, finally, I want to know the measures taken by the Ministry of Education to ensure fairness and equality of opportunity to be granted in the selection of schools for national recognition, including but not limited to the status of government funding for co-curricular activities, and whether budget lines exist for the transport of schools that are qualifying for national competition, so that members of parliament like myself don't have to underwrite such expenses. I thank you, Mr. Speaker. Chumurigeri orobotiorwo rwabetero korigigwa korwase umujumbo yo o West Mugrango no to ikomwe ri obwa maya asobwenge semambia bono
ekera twanyara ko batokuigwa ng'aninki ritukurigoro babete bagokwanira sebunge na ndimo nakubuli skuru ya mubambangi kwera yali ni tulibaga gochikobage korokia kiliyo kurukwa obubui bwabo bwo gotera na ndimo ase amamirani alia bagakorekana nigati yechi skuru kiria cyanyara ko bachigo kolibya asama mirani ya yukurende batanyara tuko bakonyora libaga na korokinga ningi kilia kego chikobage korekana na mangi mbwata semambi abono mwancho omorigereria kurende ntagete nkwarigania sobwango bali kuna koba bakuna kundigia lero na the Friday tokulira asobu ororo tagete ontebia soberete tororenga ngakikwa Bwakire asemambi ye nande nabatebi ondo bwatelingana liyoko tosenge trabago totebia ekera chitigalite chiteka ikomichibense ya moya bono mambianta getendara bwata simininiga na boigondara ligireli bali basoira somtanda mbiya mono sana Mr. Enoch Mochere na korje kuri chinsa mecheze bania gonte bikonye Innocenti gonde Dar es Salaam ekera gonte biule Dar es Salaam bono na kurusi iri konyege sibongere nako bekere Enoch Mochere na boigoni ndoche Enoch Makoli bako bono bakubwatani Enoch Makoli gali chinsa mocha musara wa town agonte bimbiya mono Innocenti na soira somurobeli. Thank you so much my brother semambia bono ase kwa Bwakire naye kwa nyara ko bakogosoa elio to nyara ko batokora gonte binga gonali nkimagoroba gokoli shoot ya sigete kurende bono na ikire nyumba semambia bono kere chebutukire 50 neyemo maiga ichinsa 12 na Bwakire simigo chagaiga onte binga kikwa Bwakire namba itogere 0788 666663 inere namba okongakira semambia bono tonyara ko batogo kwana umanyinga ningi kelikegendrete na namono tonyara ko batokoranga kitoko genda busyo bune egesa kukyo mugusi na koranga tonyara ko batoko kora biribibwenete buno mugusi semambia bono ko iguchinkwana chomura ibwense ko igule chinkwana chomweshimiwa Kalonzo Musyoka ko igura barai abako bagokwana kurulitu kuligoro bakolingolie katiba bagatebe miaka 15 nomo nkeroro kilie ko bakeko gokerwa gati ya biribia bete bigokwane rubiko gokerwa nesere chiserikali chichi county kurende kiombe kia EACC na kero kingendete ko bagigokwana ngaki chiamate chinde jiriko bwatani go nabateneri beji county chigendete ko bachigwete nenge kurwa asenibo yaba Kenya asemambia bona kirangendete ko nakobanko ligererio bali bachire tigandara agenda sensemelia ya Facebook ndara ranga ningolia oikira sensemelia mtandao Facebook elio torenga ningikelia kwa berego goteba semambia bono ni maiteba Fred Moga nerokuru kwe mystical konyoranga bono mambia baikiroro batebirenga Innocenti setoberete twa Bwakire nkikelikegendre tigandara ligerelia ase obwango iga ndole bali basoiroro torolenga ngaki ere Kirandemis. Thank you so much na kore my brother nande boigo nindo chega iga Fred Ogembo mbiya mona Ensoko TV Eric Osoro kurkeumbu lya Bosiboli Bwakire bya ya Bosiboli by the nga yabereta abukeumbu lya Bosiboli nga yere ngo ikoro echiro ya matoke usiye itoma tena botogotoka nganto imanyete kwanyora chinse mojire tutamanyeti buya igo Stanley na korolere biya mona sana Stanley lietalia eni lya basongo liko bwatani Stanley thank you so much asibali mwanyoreri baga nagosoa asema mbiabono asomurobeli Ensoko Bwakire namba ito nagotebi yesimigo gwaka gochagaiga igere 0788666663 elitojara ko batogokwana nayo totebi asoberete elitorenga kitoko genda busyo na ekera chitigali chitai kaisano na ibere abaoro kiwa na libagendete ko babakuyaliga niko gende school litukolia lero lya Friday abana babokire weekend gusitima tigose akamburangaro Nairobi ubokendumbu abo lakini kuna gokea bure mbuli mbona na mono ngoigwa umuswat Margaret gagoteba nga umaetekera nkoligere libuya mwalimu akiago selio mwana kerabwire wateba shame on you Ensoko Bwakire nande Bwakire nande kwa Bwakire enaboka nande naegire sengo kwanira gaiga buna gwateba ngo omoro kiwa musubati akarusi gwe skuru chinsa 11 chia magoroba yosunte kia Bwakire Wano musubati oina anyodire ngano mokungu olenge omokungu obogole tiemetenyi kyanda aseli omwana chinsa ekyo eirere noyoye gosena kigosara igwende eri ali hotelibya nimbwatu mumurone agency yako boli mumwana umurere nasali kuchinsa ekiko mine yamuche magoroba ya omwana no omwana okay lakini naende yento nago kaire neke
Morai wese. Orori yanga wochigotu ni kupaya. Otabire ko banze yeri jiko ngakenya ne bwato bosibole. Atere bwato bosibole ndiko nyago itera abantu. Okay. Ona gotigate njia. Ekiagara keriawa parali tukase irito yoko na kora mabalia yoko na kora sabalia yoko bwata balia. For what if of your change? Sina matumaini na yeye hata siku moja. Ekiagara bakubu baye na uba iteto omwana oli abantu baligerere. Okay. Bona lende. Tiganya katora tigakenye oncholerie omonto gogo upirie liao upiria somo lembe. Tako na koleta chichete chinyinge. Okay. Endi amana sengente omurai tigala ndera abantu buyara kiri nende egosoliye yawada tigati. Asante sana biyamona sana. Nindochege aya nindoche secretariat y'umweshimiwa bono matetu wachakire kumrangilia umweshimiwa nera moyo kabero muna chebina okiseke gambere kenene meyense ya Kenya David Maraga secretariat ya yango tebere nga nigona umurai bw'Ense libaga asokyo roboti rwe task force yeliye kabage kuligireria maunchuri yabwente gokorekana ase bikosi bya nyimbo kurende goikira boni gataranyara kabaga gokora ayubona matukata nabire na moeta itire nko irande libaga litukulia rero na bonda sokyo roboti Omwanchwa muligeri yendete kabago bwati na lindigiretie ase ensemeli y'omutandao ase mambi yabona agendete kabaga go trend intete kogenda X ndigererie na roche igoro omo wakili na boigo mo Kenya kurukwa oyo kurukunga miguna igoro na ile telibagali ya na gukwanera igoro yali abetega korekana sensemel kurende Omwanchwa muligeri tigandara igwa ninkyo gukwana kirangenda te kabanko ligererie Ensoko Bwakire. Hello ngaki Bwakire. Liogi yabo lirense. Bwakire mente liogi gore okwana buno monto orare nesimi. Ninko igwete ngayobereta liogi yabo lirense sana. Sukange nesimi okwana ne liogi. Liogi lirense kwana tindako igwa. Okay. Ligia network bija kororekana igeli yogiri ya ulirense Ensoko Bwakire. Bwakire. Kinande. Inisanje no murama makuru mwaro ko bamba kanyandigira. Iyo mbatera na Bwakire. Kwa Bwakire. Na Bwakire buya. Ande taye kinyoro ngatera to banga to na matanga. Iya antiana omunali. Elinde toko le talanga ki to ta weekend. Okay. Elinde nte yaza watu waru mwana bumongana acha matanga tumirane. Bwana bongina mumongina acha matanga mumirane. No alengega iga tualengerega. Okay, thank you. Okay, kwa igule mwana bumongina mogenda matanga mumirane bano gwatebi gumumirane. Okay, nindochega iganki kilia ko bagakwananga igonkumereti sana oyo kabeiru munachiyebi naseke gambere kenene nabo igo omokonyi wo murai bw'Ense bagendete ko bagucengere katibenya iyo etaraikeranigwa nabo igo etarabaga yokora emirimo ya yesenkire bwenete onye na maene liori gontagete besokie banyara ko bagukwanira abakenya bali bagendete ko bagwitire mechando na magana mange simono ndochega igabete gakorekana ko bamochia barai au miguna sensemo yo mtandao X litukuligoro Ensoko Bwakire. Ensoko Bwakire. Bwakire yani ngoto kwa nere sema mbia bono aneri okinyi kuru nyakiole abantu mbia bale babuke buya abantu babuke nyakiole geranga na kibirigo ni nyimanyete nyakiole range na kebirigo kanisa nere yale gotebekana yarenge famous for something ngaki nyombe yo monene gendete okay ngaki nande kwa butoka iga kanyana likwa rure nyakiole gwa ikirega iga ba bintu koirana na ndontebi ba mintu ngaki kanyana likwa chakira bate yo mugusibi ya kurwa aseseme ya nyakiole by the county ya Kisii Montocha Naftal Nairobi na omogoto tebia soberete sema mbia bono bali mogendete go to stream aseseme ya YouTube ekerando che atigaire tekeyamo ko bense ya montage tengendo mutimo konko irana
Omwanchwa omorigereria kwa bande ngorigereria aliale ase chigazeti ase mambia bono. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. Legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko Omwanchwa.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Omorigereria Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegererwo ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinsa mo chire isiko ya gusi chinsa mabuna ichia Nakuru. Mwancho omorigereria elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sesemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyara kwa batoko so ase chinsa mo Childoret no mugusi ora ase chinsa mo Childoret neranyara kwa koigwewa. Mwancho omorigereria ntonyara kwa batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinsa mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa ase njira enkeranu chinsa mo Chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwewa ase njira enkeranu aiga omwancho omorigereria segeta senigia Soko TV no botochi kwa batoko kora igekuru yaito tonyara kwa batoko gekora ase njira bwenerete. Mwancho omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino. Mwancho omorigereria tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira ase njira bwenerete. Ensoko TV oboroso bwomugusi. Mwancho omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Magega ya televishoni ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere silgwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Eye ni Ensoko TV, oboroso bw'umugusi.
Nyereri Omwanchwa nga bono twasoira sensemo ye chigazeti esema mbia bono ilitonyara kabato komanyinga ningi kelikere ase chigazeti esema mbia bono asokoboko kwane ni gombwate chigazeti bere ni mbwate gazeti ya The Standard esema mbia bono kokwanerere nga misplaced kero montago te misplaced igo tanganitie bintu biri bitabwati umuhimu kabike bintu binde bagokwanera igoro ye chianga chinya echiabanyanyimbo bachikoba bakwawe gazeti ya The Daily Nation nero norochega igaba gotebanga nigo bakorekana kubagana asubo gatagati yakira bagoteba abande nigo bagendete ko bakunganya kurwa sebia mabiri babwato bosani go chia sebinde ninkegendeta Sensemelia United Opposition neye gati yalia area se chigazeti bunana korokiri chigazeti echo ibere mbwata soko boko kwanesema mbia bono kulende ngo chinde ko bango rigereria chigazeti chinde egento chikoba chigokwana sema mbia bono anamono ase chigazeti chinde ngo bango rigereria kurwa ase ensemo ye studio bunomo director to anyara ko baga okubekira gabu elinko manyinga ningikili chigazeti chinde chikoba chigokwanira sema mbia bono elitonyara ko batoko genda sobwa montagete buna chibekire igo Omwanchwa murigereri nchake ko banko yaligani nchake ko banko go sansamulera na komanyanga ninki kire gazeti enene ekobake go kwanera aya tuachakire ne gazeti ya The Daily Nation ya sema mbia bono nigo bateba nigo koreka nuko bagana kwarorekanire ekera abarai bande bagendete ko babakunganya kurwa sebiyama binde go chia sebinde ntwaro chekia magia jubilingi anyoreto gwakwa ekero mojbunge osomo jumbo kamkunji Yusuf Hassan Neraj beteka kurwaro na kogenda go ikasekia magia DCP to kogenda se gazeti ya The Standard ya sema mbia bono lingana limwa mundiringa misplaced priorities Omwanchwa murigere batebanga bintu bagokora mbiri bitabwati obo litoba nene bakabago kwaneregoro ya maoncholeria aho chikobaga gokorwa sechi angachia abanyanyimbo nabo ko bagokoligereri gabo asebicha nabo ngo ninchikobango komanyinga ninki ke bakabago kwaneregoro ye changa chia abanyanyimbe kera chiko bachigo chenchi gwago seko kolerwa maoncholeria gazeti ya Taifa Leo asema mbia bono ngo kwanerenga nigo bono Sifuna anyara kobaga kororekananga aikire asensinyo kigelige ko bageo kwanerwa umurikibwe byamani gagendete gotebanga chinsemo echibere chibegete siginyini gobono ekensemeyemo yabetege korwa application go sogosaba eliete ya linda linyare ko bali gotumeka ko ba ekimanyereri kyabo gie ekyama kyabo Omwanchwa murigereri na namana abo kunyara ko bakwesomera se gazeti ya Taifa Leo ororengine nkikelikeroro boygo kwana bale obutuko bwa lero bagoteba Manchester City na Crystal Palace Gwanda bale koba bakogosolia ase gosolia Omwanchwa murigereri yokoligia obunyango bwe Premier League nkagerete ase gazeti ya The Star sema mbia bono ngo kwana bale igoro ya ababalozi buna bagendete koba bakomerana no omoraigo segati yabarai bali bakora erombe eli ya Linda Mwananchi omo senator ogorunga Edwin Sifuna nigo bagatebanga nigo bagendete koba bakomerana nere ekera nera agendete koba gakobeka ase eratiri kororanga libagalia eli okogenda koligyo borai bwense ngaire bereto Omwanchwa murigereri onyara koba kugwesomera na koranga ningi kelikeroro ko bo igongo kwana bale wetani abantu chimisa to babete bagosiri mabwabo asense ya Nepal kubwatekana na amache ayuabete gako abusa chinsemo Omwanchwa murigereri bagotebanga floods lose amache ayuabete gakobe niga oboererenga niga itira abantu wetani chimisa to Omwanchwa murigereri gazeti ya The Star nere ko bagego kwanira yo nkogenda se gazeti ya The People Daily sema mbia bono niga bakwanira ninki gekogera esegi yogo chikoba bakoligia amabaga yokoba omokonyi bumurai bwense egendete koba gegonchukana koba esegi yebirengo bigoro igaiga nindoche bicha ebekire yo mugavana bo Homabe Gladys Wanga nindoche ebicha yo muwaziri Wycliffe Oparanya bicha yo muwaziri Hassan Ali Joho naboigo nindoche oyole sekirugekyo Professor Kithure Kindiki wesomere onyara ko bagokoligereringa ngaki abarai bali bakobangena numurai bwense bagotebanga libagelirio mokonyi bo murai bwense ligendete ko likobaletera egendo yokuruko omwatekano naboigo kira bagendete ko bakoranga ninki kelikegendete bwesomere ororenga ningikere ase gazeti yo ya gazeti ya The People Daily togenda ase gazeti ya Business Daily ase mambia bonongo kwa nabale igoro ye abatenengu bona banyara ko beka wetani jibilioni ya 133 elibanyara ko bakonyora libaga ase echiro yokorosia esimiti Omwanchwa murigereri bagokwananga tycoons splash 133 billion in fight
for cement market aiga nindoche amasiabo na bekire gaiga nabo wesomera ororenga ningi kelkeroro onyara kobago kumanyanga ningi kelkeroro toira neto so ase gazeti ya The Nairobian aiga litukolia lero yibabegete gaiga no mo senator bwe county ya Kakamega Boni Halwale bagotebanga no munyagitali bw'Ensoko bagotebanga soa omanyobo gimabuaye buno musacha obwate abarugi abange boigo ntwara bwango iga kerasiria mungino yo Omwanchwa murigereri budanya altekoba gakororekana koreta amate yaye na boigo ndireli asireti munginoe tukara abana baye bono babwate publication ire special ekonyara kobage kurigereria amate ya Boni Halwale ngaki Omwanchwa murigereri egendrete na nemono asibaka bakoya ubulitobonene asemambia bono togende Tanzania tuligereria gazeti kurugu The Citizen nigeo kwaniranga omokonyu omukorobono yakora ne Rusia bisi kurugu chimbi ni bono korekananga segi ya eteraera kiama kia CCM nigo kianyara koba yekomotebia aya bono asegweikeire twakulira obwana chama wikiameke gia chama cha Mapinduzi lieta lia oyo chikobaga koegwa obokonyi gosekoira libagalia ye likonyabwate na lyo linigo ligendete koba likorekana onye gotegete koba kugwesomera nabo kunyara koba gukurigereria ororenga ningi kili kegendete asembambia bono Omwanchwa murigereria einaro kotebia asembambia bono alese gazeti yo ya The Citizen nabo igochi gazeti echinde naberengo kwana kulende tiganchake ne gazeti ya The Daily Nation asembambia bono nigo bagendete koba bakurwanerana na nigo bono ekera bagendete koba bagukwana igoro yo kogenda busyo asobwa mobuna libo elimo abarayi bali bali SSMLia United Opposition elibachi koba bakobeka esegienene yo kumurusia sekirogo murayi bwense Dr. William Ruto mwaka bw'ikirubere 2025 berekero bocholi burakorwe barayi bali ase byamabiri bikwamirira serikali nigo bagendete koba bako romana bo kabanyene inchira bako romana nelinga abarayi abanene bali bakora asebya mebyo nigo bagendete koba bakororekana kogenda na kurusia abarayi kurua sebya mabinde ekera abande bagendete koba bagokora ukunganya nechinga kichinde abande bagendete koba bakwaga chobonya masibwe byama byabo nekere binde bigendete koba bigotigara bigotenenkiwa maiga ya malieta y'abarayi bande kunyara koba kuruoro asekeli bagendete koba bagokwanera no gutinye byama byabo nabo igongo kwana bale enchira bachikoba bakoligia oyo chikoba gakurwana osego chikoba gako rwanerere kirogo cy'uburayi bwense omwaka bw'ikirubere 2025 no murayi bwense mugano yo ni golese page ya kane ye gazeti ya The Daily Nation kolendega igase echibicha nigo babegete omurayi bw'ekyamagia DCP rigateka shabwa bakabeko mu seneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna murayi bw'ekyama bosomokonyi bu murayi bw'ekyamagia Jubilee Dr. Fred Matiang'i mbabegete omurayi bw'ekyamagia Wiper Patriotic Front okurunga Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ningi keli bago kwana gaiga gukwana bale akera abarayi bande barorekane ko bakunganya kurwa asebya mabinde na goso asebya mabinde kurwa asekyama kya Jubilee kwana berenga Fred Matiang'i kurwa ase koro ukoligereria niganyoro gwako kone kero mubungo kurunga Yusuf Hassan oyoro mu bujumbe bwense moya kamkunji anyara ko bakunganya kurwa asekyama kya Jubilee na goso asekyama kya DCP Mark Mwenje nigare omubunge bw'Embakasi West niganganya kurwa sekyama kya Jubilee na goso sekyama kya DCP Amos Mwago kurwa asekyama kya amini kurwa se garu mujumbe bw'ensemo ya Stare iganganya kurwa sekyama kya Jubilee agaso sekyama kya DCP Kanini Kega nigaru mujumbe bwa Eyala gose bungeli yo orobongo rwa Afrika ya Mocha nere nigaru sekyama kya Jubilee na goso sekyama kya DCP wako konene kurwa sekyama kya Jubilee kera abajumba babere bakonganya na kogenda asesemende togende abali babekire gaigana baro bakoba gukwanerwa kurwa sesemelia Edwin Sifuna oyo gendete ko bakonyoro gwako konne no murayi bw'ekyamagia Jubilee okurukwanga Fred omokonyi bu murayi bw'ekyamagia Jubilee okurunga Fred Matiang'i kera bono bagukwana igoro yo mu senator bwe county ya Kisii Richard Onyonga Clive Sairo Obadia Barongo Anthony Kibagendi Pauline Njoroge negati yabali barorekane ko bako Rusia okwegena kwabo ko rwase kyamagia Jubilee na korekana ko ibwatania nensemeli ya Linda Mwananchi
togenda ase ensemo ya Eugene Wamalwa na bali banganyara ko bakonganya na gosoa ase ensemo ya Edwin Sifuna bali bagenda teko bakonyora George Natembea nigakorolekana airusia kurwa ase kiama kia DAP Kenya na konganya goika ase kiama gose erombe ya Linda Mwananchi. Omojumbe ogorugunga Jack Wamboka kurwa ase ensemo ya bunge ya Bumula nere niganganya kurwa ase kiama gia DAP Kenya na gutwekera ase erombe ya Linda Mwananchi. Tosoe ase ensemo bono ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Oyo kaberu mojumbe bwa matuka maga Jamulek Kamau na ando obwaterango yokoligie ekirogo kyokoba omugavana bwe county ya Murang'a nere niganganya kurwa DCP na gutwekere kiama kia Wiper Patriotic Front. Mohamed Ali no mojumbe Onyali okabere kiama kia UDA niganganya kurwa ase kwa matuka bwango igakonyaro reka ni gutwaro bwa mate no muraibwe kiama gia DCP kulenda boniga nigala sensemo ye kiama kia Wiper Patriotic Front. Mugano yo okacha goika page ya kane na boko nyara ko ba ko gosoma nga kiebia mebigendete ko ba bikoromana ba koruganga political cannibalism wancho muligeli ba tabanga igaiga niko bagendete ko ba kominyokania gaiga nintayete ko bangora tegerera enkwane ya mukune ntakobekero mwancho mulile kini umujumbo yo mo oyoro musani o Gachagua ni gatebanga Onyango kurigereria abajumbe ba Jubilee ondetayo obwate birengereri byokogenda kwegerere kirugo kiaye ne kiame kigia Jubilee abarayi bare asensemiyo ya Jubilee abande tibakonyara ko baba gotwara none injira yoko batebya abajumba abanyara ko bakwegera ebirogo kurwa sensemiyo interest ya negera se abajumbe bakurukurwa sorgongo rwagusi lero bono gaiga keratuko babolia barayi baitukurugusi amasikania manene linga chinga kichinde mbale cheka bakwana kinero mbale se gazeti ya The Daily Nation go kwana bale gaiga egati yabo no mo senator obwe county ya Kisii Richard Onyonga oyolenge kiama kia ODM omubunge wensemo ya Kitutu Chache South okorukwa Anthony Kibagendi kumukwana bale oyo kabeire omo konyi bwo omo omuraibu kwaliga ni emeroberio kiama gia Jubilee uguruga Pauline Njoroge bali banyara ko bakorekana konganya na hande boniga chingikiro chiabo nigo chikorekana chiabere chinene aseke serumbelia yo komwegerera Edwin Sifuna kiroko bagosoma gaiga nabo koligerelinga sibling rivalry yunga kigendete ko bagegoswa abande banganyire abande bachire muinaiga kokwana bale igoro yebyama biri bibwato bosani buna use ko bagokoligerelia kiama gia PLP ekigorunga People's Liberation Party yekoragwa na Madhakarwa yekorekana kibwato bosani na umweshimiwa Gachagua ebyame ebi Gachagua targeti binyara kwa bigo thrive asensemo ya Mount Kenya gusibinyara kwa bikorekana kotwara chinguruoro ekiama kende Gachagua nera kuboligwa nonye ekirabara sobwa mu United Opposition ekiama gia Party of National Unity PNU yekoragwa no mweshimiwa okurugunga Peter Munya kiama gia Justin Muturi DP na kiroke Democratic Party ngekwa nera Leni Kifuti Devolution Empowerment na boy gongo kwa nabale kiama gia PDP ngakiyego chiko bage gotwara obwa mate asense melia ya United Opposition kiama gia PDP ntwale ngino muraibu kiama gia PDP ga igasa matuko aitetima keigo mushimigo mingo magara gateba no bari in picture na ndemba genda takoba bakoligerelinga kibachikoba bako ruanera anamone ikirugi kikibora ibwese bwasomera umugano yo nigole page ya gatano ya kane ye gazeti ya The Daily Nation unyara ko bagakoranga ningi kelikeroro bono ngokwana bali page ya gatano ngakiabara ya boigo bali bako bakwamiria serikali bataraba bako igwana se bintu biri binene bakonyara ko bakoligerelia geti abo biri bakwana ngakibaho chikoba bakororosia enjira bakonyora uyu chikoba gakwiruke bendera ngokwana balenga ekera baumirana abarayabo ase county ya Kiambu lituko lya Jumatatu nigo banyarite ko bakogenda busina kubekesei yo gotaka korkinga bakolire insachinde ebintu biri bisini byalikorekana bigendete ko babiko ba umucano bagateba ninga ekera batwali retreat ya matukabere nigo bareko baguikaransanse banyara ko bagutwara chinkwana chirigerelinga nkeliyo chikoba gakorekana gatia barayi baikeranite ase retreat yo Rigathi Gachagua bwekema kia DCP Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka
Jubilee Deputy Party Leader Fred Matiang'i na boigo umuraibwe kiama kia People's Liberation Party Martha Karua na baraibande au banyarka bago ikaransa lakini bagatebanga nonya nabo coalition ye kuyagacha tekarigasi nyororo batebarenga amangana mange ali abere gakorekana goikira boniga nige korekana umuchanoro ntwaro chikalonzo amini ntwaro che muraibwe kiama ya DCP rigathe gashagwa bateba goikira umutinyi 12 nigo batakire ko babakora barure lieta yo murwanelio chikoba gakurigyo buraibwense lakini gaiga useko bagukurigira lingote abarenga ningi kilikigendrete chinsa monga kichigendete ko bachiko kora siasa na boigo bagotebanga abantu batakire kiro muntu achiko bagabutuma bawikaransa ase secretariat chiko bagekurigira linga ngakibacho ko babakurigia uriyo rachiko bagakwirukia bendera yo kurigyo buraibwense nigo bakiro muntu atakire kurwa abantu babere number of representatives kire kiama gyotoma nege kurwa marieta y'abantu babere abachiko bakorose secretariat n'abantu aba nigo bachiko bagwikaransa na koranga nakibako nyara ko bagokora emirimo yabo yo kurigia lieta yori rachiko bagakwirukia bendera mugano yo nigo ra CPG ya kanene ya gatano opposition no elikire gabo onyara ko bakogwesomera na koranga ningikiri bako bagokwane kirango kwanera igoro ya omugano yo nigo ntagete kurigereria omugano le page ya gatano gatatu ya gazeti ya The Daily Nation yasema biabono ko kwana barenga muraibwe enseli tukulie goro ni gara ete abakenya gucengera emyaka 15 nomo maega kurwa ekatiba yense ya Kenya enyara ko bakegwetigwo mwaka w'ikiribu 2010 na ngo buligereri barenge egatie bintu biri byanyara ko bigoikiranirwa na omugano yo nigora CPG 10 na boko nyara ko bago kurigererie gati ya bali banyara tuka bago ikiranoro no mutakanwa oyo kabiri muraibwe kiama kya ODM Aida Odinga abanogeli beji bunge ibere twaroche Amazon Jeva Kingi na boigo tokarra omonogeli yokurukunga Moses Wetangula nigobono umuraibwense arorekanete kobolia ebina chi gose bali bakuna balese bigambiro byo kuna chebina banyara ko bakorigerera ingaki bakonyara ko bagoikirania aliaganirie ase katiba nabo igo konyara ko bakorigerera ingaki emeroberio serikali konyara ko kegokorekana igatia chinkwane chiri muraibwense abetega kwanera na kwaneta gotebanga engakiende ense ya Kenya nigo yangire kogendera guchibosio ese nyencha abantu mbaro konyora gose babere batatu gosoyomo ogenda bosio ase kegambiro ochikororekana kwamereria kelikia nyara ko bageko bekworo otebanga yaya te konyarekana oteba genteke nge konyarekana na omwali Omwanchwa murigereri kwanyoranga kyanyara ko bageko irense ya Kenya kugenda ngora asokora magendero mwana inigo ra CPG ya gatano gatatu kutatega ntagetomo director ne ase nkwane yoyo muraibwense anyara ko bagakobeka turaigwonga nkikiri muraibwense abetega kwanera na kwanere tegoro y'abasaye ba Gen Z kera babete bakorobekana ase bara na namona akarorekana gawo kwaneranga ekera to gukwanera okorobekana uko ntobwenete ko batokorigerera ngaki katibe ko bagekora nabo igonga ki abakenya babwente ko bakotume kaliba galiabo lirira ase katiba tyaturego nsega tie chinkwane kiri cyabete chigokwano litukorega Omwanchwa murigeri korwa SSMU ya KICC. Young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket,
and present petitions to public authorities. That protection must be real. No Kenyan should lose their life, liberty, or dignity merely for criticizing government, expressing an unpopular opinion, or participating in peaceful demonstration. I recognize the pain that remains from the events of that period. Some families lost loved ones. Serious allegations were made concerning unlawful arrests, enforced disappearances, and the excessive use of lethal force. Chimurigeli yuno muraibu ensebu na kwigure ekerabetaga gukwanira ritukuri goro kiri ayarkaba gakurigereria sesabari ense ya Kenya buna egendete kaba gekurigereria ngakiri chiko inyiri konyarkaba ligo ikiranirwa ekera anyartukaba gakora ense ase omoyego yokorekanete ase melia ya KICC ritukerie goro kurende enkwana yabarayi bali bakwamiriria serikali Kalonzo Musyoka nera ndarorekanete gutwara igento kirito gotebanga chitangutangu n'enchira serikali ya Kenya kwanza yanyara ko bakegwikirania lichikerio tigatoigwe nkwane yunero asobwango toigunga ningikeli Stephen Kalonzo Musyoka abetaga kwana litukuligoro. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who do it goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. I've issued a statement myself on the importance of this day, the 27th day of August 2027, because 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%. From 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called, together with other stakeholders, for a consultative forum to ask IBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious verdict. Chumurigeli ekera togende tokoba tukurigeria sigazeti na boigo muraibu ense ekera betega kora ense ya Kenya gochengere emyake 15 nomo na betega gukwanira igoro yemuroberio wonchoreria obugima bwa Kenya wetera asomuroberio lia bwa tokorunga better bottom up economic agenda na akaranyara kabaga gukwana gotebanga niganyara kabaga kubika enchira yugo onchoreria obugima bwa Kenya tigatora igwa ninki abetega gukwanira asomo yigo yo nera kanyara kabaga gwa kirendege buna ebintu biri aberega gukora kerale service. Mandate of the people in 2022. It was not merely on the basis of campaign rhetoric or political sloganeering. We placed a concrete proposal on the delivery
of Article 43 at the center of our national transformation agenda. Universal health care, affordable housing, food security, education and social protection became central pillars of our national transformation plan. The bottom-up economic transformation agenda was, from the outset, designed as an instrument for the implementation of the Constitution. That is why, over the last 4 years, we have been translating constitutional obligations into practical benefits across healthcare, housing, education, agriculture, and devolution. More than 32 million Kenyan citizens are now registered, with 8 million being treated by Social Health Authority. Over 100,000 community health promoters are servicing households, and the 922 Lifeline is strengthening access to emergency care. More than 274,000 affordable homes are under construction, creating 1.1 million jobs. We have also recruited more than 100,000 teachers and constructed 23,000 classrooms to boost education outcomes, and rolled out a new funding model for our university education. At the same time, agricultural reforms are increasing food production, reducing agricultural inputs, putting more income into farmers' pockets, and strengthening service delivery through county governments. By no means is this work complete. Significant steps remain. Nevertheless, these interventions demonstrate that the promise of our new constitution is steadily becoming the lived experience of more Kenyans today than was the case before. This same constitution Omwanchwa murigeli ase litukelie gorobuna kwegure chinkwane icho igati ya chirichia bete chigukwanwa ase amagacha yu KCC chinga kinchiro murai bwense ekera moderator na ndoro muralia okurukunga Eric Latif anya tukaba kwirali bagana kumuboli ngaki cabinet yawe se baraza yawe yaba waziri kero ko rigereria nigo ya nyara koba kegotebekana kurwa se kegambero tebwati legitimacy esencho tikire ntyo mubaroli obwene to murai bwense ni garorekanete gagotebanga na etu bosemyo bokurende na ndebo igo nanya tukoba gakorekana kwegerera gotebanga ni gagendete koba gakorigereria engani yu asobo ime kurenda gatebanga na inche na bomubwente koba mugwanchira nanga no nyatindekire ni mubaro yo nigo nanya le koba nkoruli bagagochia saba subati anemono boni gani gombwate umuteneli bweli chiko somo semyo lyo konyara kabaka mosemya mwaton general urumusbati okurunga Madam Dori Kasodori igo negati yali abetega ukwano ne chinkwana chirichi alengase nseme ya KCC Omwanchwa murigeli buna nanyara kabanko kubekera page ya 5 ye gazeti ya The Daily Nation gukwanerere asobwagale tintageti koba gukwana mange yakogera aliba gukwanera na alia abetega gukwanwa itukuri gorotiangirane ase gazeti ya The Standard yesema mbia bono to chake no mugano babuga tomonene uyo kunyara kabako gukwanera nga nigo ekorolekana nga bono biri bibuga tobolito mbira eguribaga ebitanga ine bosyo mbiri ebitabuga tyobolito kokwana baligoro ya abakenya ngaki bagendete koba bakorigereria amaunchoreria nyara koba korekana kurende egento bali asobora ibaroche no gonchoreri kwechianga cy'abanyanyimbo bagoteba chi billion y'echibesa nigo chigo chikoba chikomurwa so gonchora chi uniform cy'abanyanyimbo nonya nabo kilige kuligera liguno bokoreri bwabekera bogendete ko baboko ba obwekere ngo gense ogima bwa abanyanyimbo nigo borobokong obokurumi nigo boko bwatani go nabanyanyimbo nabo igo
chinguma chyogo kagerwa kubakorera amamocho abakenya na kubatigania chingoma nabo chiro chyo nigo chigendete kuba chikobeya nigo bono bagokwanera nga emyaka 5 yaetire kurwa amaonchoriri yakorekana yogonchora chiange chichi abanyanyimbo bona mabolio nigagendete kuba gagonchokana na kuba gakobeya mange ayua kobolia company kieye yairwe echikoba gekoru chiange chyogo chia asabanyanyimbo abanyanyimbo chiri bwisano nemo abo bakonyara koba bakoigorerwa korwa ase skuru ya maigerio nigo bachikoba bakororekana litukolia rero babegete tune form chinya gokwana bale boigo Omwanchwa omorigereria chibesti chikoba chikobwatanigwa no gonchora tune form echo bagoteba gwetani chi million 330 ekera bago baba gokwana nabanyanyimbo bali bona asemeremo bali gwetani chiri bwe 50 nomo 55 nomo 56,000 bachikoba nabaro bakoranga tune form ichiabo chiakorerwa maonchoreri ase chi billion 2.3 chikoba chigotumeka bali bakonyara koba bakobolia mabolio nigo bakoboliga igere rais gose asobwa nkoba nene gonchora tune form cy'abanyanyimbo kurende embu y'abanyanyimbo tekonyara koba ke gonchorwa lina liriboli nene lire ase gazeti ya The Standard hogende se page ya kanu Omwanchwa omorigereria nabo konyara koba kogosoma gabu ororenga ningi kirikeroro igati ebintu biri biko bigokwanirwa igango kwana bare igoro ye supplier no rorioyo ochikoba gako egwetenda bachitega yabaga kwana robot rwa Maraga task force ngote barenga report nere committee eli ya Maraga ya etu ya rekoba gechikoba gekoligelinga kibintu biko chikoba bigokorekana ase sector yo ya auburendi namona sabanyanyimbo asibagote banga nigo batagete keumbe kikia National Police Service keire chi billion ye 142 aso mwaka bw'echibesa oyo nigo bono Omwanchwa omorigereria konyara kabage kuligerelinga kemeroberio chikoba yakorekana kurende tigato beto kuligereria sikeli bagokwananga what we urgently need to address as we approach elections is software embu y'abanyanyimbo nere bwente kabage kuligereriwa tali tune form ayana mangana kwane no mungwana ya mogorunga kama ungugi abatebanga egento keri tutageta sobwanga mono kebege kuligereriwa tutaragenda sobo choli buli busyo nembu y'abanyanyimbo tali yo gonchoreriwa kwechianga kiri baka bakobe kumugano yo no rase page ya kane ye gazeti ya The Standard bwesomere na kumanyanga ningi kiri baka babago kwanekera chi abutokire siteke 42 nigo ntagete ngendo mutimo ku musinini tokwira no Omwanchwa omorigereria togendera guchibusyo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire lituko bw'umugusi nigo bware gosirwa n'oboremi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo keire ribaga rikyage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikyage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko Omwanchwa. My name is Albert Omarigo. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass.
Ni kweli, Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Kirindwa la kuibire chinguru kirali tukunesegi ekirwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando Eretabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya One Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya One Fit itoko tumia chinchire sato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchile ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndugunga international herbal medicine. Asili ya yaito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyile mechando ya bobwate, wetire nchila ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa mayogo. Nye kwa buli ubo mrembanishin duwali chinko wirubu sukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantab na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiri ya marigiti omuchishobo songo. Wase, tuakire seme asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero bakire ya igoro bairwa mariogo muroira akwando kora matukato lakini ekero bakoira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyenete. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Omwanchwa omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gya Ensoko TV kochiko komanya onsi eya mase yamo ali
kiwe hari arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati mu Nairobi abego chi county chonse emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia kumanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Nabali b'Ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwanchumulili cha butokirista kemeronge 5 maiga yense ya masema mbiabono togendete kwa batukuligirili na raliali sechi gazeti anemona sema mbiabono nindoche umuganole CPG ya kabere ukwanira iguru ya kilibago tebyo murai bwensenga ninki abakenya baganeti president gago tebanga abakenya niko batagete babe bakuligirilia lichiko linya liense ya Kenya barorenga kirichiko bali kubara na nemono gaigango babali bagukwanira ali bako babagukwanira gati ya bali baikirani somo yego yokolekanete asamaga cha KICC kokwana bali uyu monachie ebina omukoro wekegambira kenene okurunga Justice Willy Mutunga negati ya bali babete bagukirana nabo igongo kwana bali igoro yekyombekelie kwamirilia gose ebyombe biri byokora ngobwana bwo mwanya bantu bwanyara kwa bokolendwa byabete bikumira na sensemo ya Jivanji egati ya bali babete bakumira noro no yule asekyombe kyokurunga Boniface Mwangiri tukuligoro na baro bakanyara kwa bagukwanira na kurwe kura yabo kubwatekana na bali barucenga bagendete ko baba kuyelie katiba yense ya Kenya malita babete bakobekaga bunegati yelie taliyo murai bwense asbago tebanigale kego chekenene kyogwikirania alia beire gosalia bwenete ko bagakorekana na boigo mwanchumulili mbabete bagukwanira igoro ya alia abeire gakorekana igati ya bali bale ngoro no moteli Ruben Kigame mugano yinigole ACPG akabere onyara ko bagokoligelinga ningikili kere asenseme yiboigo byombe bikoyero bwena bwo mwanya bantu byakwanire tenga nigo murai bwense arorekanire atagetenga abakenya mbanyara ko bakwamirelia ekera barali ibintu bitalika bigokorekana ekyombegia Law Society of Kenya nebyombe binde niko bono byanyara ko begotebanga kurwe katibe yo nyara ko bakegwetigwa nige kwamba karorekana umurai bwense igabwa tegento ikurunga deliberate attempts kutakoranga bali bakurwa eliogirio kogorokana kwamirelia ibintu bitalika korekana buya lyanyara ko bali gosirili bwense oise kogenda busyo mwanchumulili CPG gatatu ye gazeti ya The Standard go bagokwana igoro yo moteli umusubati Dolly Barton una asiri ubimabwaye ngukwana bale igoro yobugimabwaye bwa hoteli nabo igongo nyara ko bari bagateba n'umusubati obwateli yogiria lengeligia nabo igo akanyara ko baga koena nebitabwe 5 miliyoni 3 na nigo bagateba kurwa library yaye iyo ari kurunga Dolly Parton Imagination Library mwanchumulili iyo achageti umwaka bwili bwe ya mochi mikianda merongo kiandani 5 musubati uyu nigale gotera matera country music rit kuligoro nago tebetia igatia matera ali abetega gotera no gotera ukurugu Jolene kumanyekane temono matera ya na mange na nigabaga gosiribwe mabwaye kabwate myaka 50 myaka 53 8 years mwanchumulili na nigo bagateba chage tubugima kwa bwaye kurwa salenga takamono na kuruelio akanyara kabagago kina na kogenda gochibosio na nigo bakonyara kabago kwanera enchira abetega gotera na omoteli ondenero mugaka obetega gosiri mabwaye Ken Rogers bwesomere ACPG ya gatatu ye gazeti ya The Standard na bogonyara kaba gokumanyanga ningikili bakabago kwanera igoro ya omuswati oyu bagateba negati ya abantu bali babwato kumanyekana sensengi mana boygo banyara kaba bakogera abantu banyara kaba gosasuke se chingoro cyabo page ya gatano gatatu kokwanerere igoro yabamenyi bensemo ya mukuru abo banyara kaba bakorobekana litukuli igoro na goteba nga chinyumba cy'amaguru yense nigo mwanchumulirili bagateba nga
chinyumba chiabo chiabete chigotagorwa bailio banyara koba bakoeguri bagalio kwa gachiro chinyumba chiabo echibari chikoba goswa kulende bagotebanga goikira bono iga tibara guchinyumba echo ekororekana ng'abantu mbaraba ng'abo banyara koba bakoego nigo bateba matuko barwete merongo kianda banyara koba bakoegwa echinyumba goikira bono iga taraikira no Omwanchwa omurigeri mugano inorega iga bagotebya bande niko konye bakana echinyumba echi banyara koba bakoegwa echinyumba echo kulende tibara guchinyumba bugado yo dorega iga bwesomera ororenga ningi kili bako bakwanire gati yabo oyo moga goteba iga tutagete kumanya chinyumba chinga kichiabete chikoni nigo batotebeti bagochionia asekerengo gia isana asemio 5% kuikira boni gantura amanyanga ki chinyumba chiabete chikoni igo tutagete kumanya chinyumba chinga kichionetigwe nabo nyara koba kugwesomera ekiumbe kia IBC bono nigo gia sokire na kumwira ne ligachagwa geko motebia tiga gosoana na emeroberi yekiumbe kia IBC nabo igo tiga utobekera chinguma cyubolimo gwetera engana yabetege gosokigwa no munyakirogo bw'ekiumbe kyo Erastus Ethako niga otebanga gachagwa niga bwerete ko bagakogenda busyo anyare ko bagakurwa bushahidi tali yo kurutamangana tu yo gukwanira igoro y'ebintu biri bitayo nigo bakwana igoro yamangana yetenda nigo babwatetia machikali yaroro nabo igongo kwanira ari igoro ye system ngiri bachiko bakobeka asega chagwa bagago kwanira igoro yo murobeli go senjame yo rigereria sama isa yagateba kubwateka norbot konyarorire ngekiumbe kyogia IBC nigo kia kareto gwanchiriria asoko netende yo Omwanchwa omurigeri mugano inigo lese page ya 5 ya gazeti ya The Standard yesemambia bono tokogenda ase page ya 5 ngo kwana bari igoro yekiumbe kia abakoli obonchoreri banyataka bakororekana kwamiriria ekiumbe kia kiare asoko genda busyo na gotaka kuba mentera chibango echibagoteba chiamentiru ase omuzigo banyara ko bagoikia asensemo ya Nairobi Omwanchwa omurigaba koliembe bonchoriri obo kuru Nairobi gaigani bata bataite ko bakumanya ningi yako ekiumbe kyo kegendete ko ba gekuba mentera chibango bwesomere na koranga ningi kelkeroro bono abanywa amarwa umugano n'urega igase page 11 ye gazeti ya The Standard bagateba ng'amarwa alia atancheiri alia abwate birenge bibe byesumo nigara asechiro bone kyombe gya Kenya Bureau of Statistics nigo bonege ko boli go standards nga ikere ekera abakenya bagendete ko babakonyonsigwa chisumo gwetera ase ebinywego bya marwa nabo igo nonye nebinywego binde bikorosigwa bya biri bikuru kugisota gose chi beverage chirichinde Omwanchwa omurigeri umugano unigo lega iga gazeti ya The Standard gotebere ngani go yakorobo tati na konyara ko bage konyora nk'ibinywego binge bire ase chichiro bikonerwa abakenya sumu tuputu nagotebia omugano bwo musubati oguru Angela Mulwa n'abana baye oyokuru Chris Mulwa nabo igo omusubati oyokuru kwa Rosi Mbithe n'abana baye Angela Mulwa na Chris Mulwa ababekire baikibwa busi bwekegambero kubwatekana na kili bagatebunga nigo bakageire ko moita omusubati oguru Victoria Mutiso uyo betega koraswa ase omuchio Nairobi bagatebanga nigo barigeti bago bikanyara kwa bikumurasa na bono nigo bagatebanga gwitira ase ekine kegendete nige kegambiro bono kyanyara koba ye komenta matuke 25 bere banyara koba bako bekwa ase kegambiro bako banyara koba bako gendra gotigara ase seli nemono ekera obutuki bogendete bono mbeta umu yuro mu wakili oye nigatebetie kegambiro kegoronga nigo babwenete koba bakoligeringa nigo baigoriirwe egere banyara ko bakorigeri kurende Omwanchwa omurigeri nabo gonyara ko bagokorigeri gabwo tabarenga mbatakeri gokorerwa nonye na assessment yebirengereri byabo ngakibire mugano yugore se page 12 asoko nyara ko bakogwa somera na koranga ningikeli keko bakegokwanerwa egati ya aliale ase gazeti ye ya The Standard yesemambi yabono tiganda ira na ase gazeti ya The Daily Nation kwanere igoro kera babwenete ko abajumbe bakwanera ngakibako nyara ko bakoa ekyombe gya KDF iketede tabana jeshi gebwenete ko bakoranga banyoro kubwatera nokonne na nigo batagete ko bako balibaga banyara ko bakoranga ngubwatera na bale na ekyombe kelikende kurunga defense cooperation agreement ibabete bago bekerana eli banyara ko bakoranga ngakibako genda busigo chiko bakubwatera nebikosi bindo Omwanchwa omurigeri aya naye bunge onyara ko bakogwesomera na koranga ngikelikeroro musubati okuru Rosemary Koechi oyole ngomo obsase bengi ya KCB osiri bugima bwaya
na anamono otoka kale asenka ya gasiriti bugima bwayo Omwanchwa omorigereria ni gasiriti bugima kabwate myaka 40 abamate abasani naboigo bantu bali ariko bagakora imirimo nabaro nigo baikirana tase emisa yoko musabira na ekaba robiri tuchiko bakomwenia namono ngukwana baligoro yo musubati yo okorokwa Immaculate Kasaiti ni garo mo commissioner wo koligeria magana adata agotebanga nigo bono iga egento ntagete kobango tigere familia yenga nigo bono mwende NCP mu mochengere Rosemary ntoko nyara kabatoko ire nibugima bwaye ase ikia ya moya etrige kogera na manga betega kor musubati yo ni gatoka kakwete kale senka yaye na namono Omwanchwa omorigereria kere ya mate yaye nyara tukabage gosaba egento giliye korukunga banyara ko bakoyegwa chingaki chioko nyara ko bakumurera musubati yo ni gagotebekana kubwatekana ichingu majiri cyaba chikororekana asumtandao ni batebanga inyuma yabo yabwateme chanda mangana manga kororekana na ninkigekelia familia yabo egendete ko bagekoligia namonekera bagotebanga banyara ko bakurigereria ngaki bari ko bagokora emirimo na namono komenya no mugakoye company ya WhatsApp guchakira omwaka oyo egero chiko bagokoyera onde bwensi oli okole biasara gosechi company chiri chikole biasara kala chiko nyara kaba chiko tomera chi message abantu bagoro chi client chiabo bono ni wachiko baba commenter wengeli konya ni gogo tome message free to free ochi asomonto nda namona sechi company chiri chiko nyara kaba chiko iranelia kero konyole customer tate ko boli egento gete kolende bono chibese nchi chiko ba chiko na chuna bora tokeli tukolia lero gwatagete gokore inquiry gento gete kwanyole company ye iranire bwango yako iranire bono bagotebanga chitongoro 52 nigo chiko ba charged kurwa se chibese chikambe gati chinse chia maintainwe chibese chione company ya Meta nense ya Kenya, South Africa, Nigeria na boigo chinse chinde chire asoro ngoro rwa Afrika Omwanchwa omorigereria ni wateba gochakere talikia yamo mutinyi komi charges chinchi chikoba chikororekana chia chiroro Omwanchwa omorigereria nabo gwesomera nabo koranga ningi kelkeroro muchando bwa kubwata nigo nobo tuki bwa chiombe chirigose bali bagotuga chinda chiombe chene chinyama gose tugo ye chinyama ngo kwana baligoro yendagera bunegende takobage kubora nabo igekero murakera ogende takobaga koba igoro igaigo muwaziri ntomoroche okorunga mutai kawe oyote nete wizara yubolemi ngo kwana lenga nigo bono igo Omwanchwa omorigereria muchandoro robu endagera kulende bagende takoba koligia ngaki bakonyara koba bakoranga banyara koba bakokonya abalimi abu ensi ya Kenya tebasa gutwara umuchando bwokuborwa ekeliero bwesomere na kumanyanga ninki kelikere ase chigazeti cy'Omwanchwa omorigereria page ya 12 ye gazeti ya The Daily Nation nigo bagokwanira igoro ye chiamate chirichia bali bakoso abisibuna abagabana nabo igokora emirimo ase chi county buna bagendete ko bagoso ase bakobika chinkole na koire ebintu byaba Kenya gwetera asobokurumi kokwana bali igoro ye chiamate chirichigendete ko bachikubwata nigo ngokwana bali county ya Homa Bay ya Migori Omwanchwa omorigereria nasabiro kwabira ngokwana bali ne chi county chinde bune ya Turkana gaiga bagotebanga nigo bone kororekana chitendekera chikoba chikoena nugochia ase abantu bali bakonyara ka bakoena na ebintu gochia se county gosekere county etete okorobo golibonde ni okonyoranga ano chibes chiense ya Kenya chigendete koba chigosirira mugano yo wesomera ase nchira yo bwagale na namono onyara koba gokumanyanga ningi kelkerora kera chabiri chisabire chetire chitaikaisato na tagete wakili Bogongo aikega igase studio atotebinga ningi kelia ke koba aselichi kwa sobwenge egara tumbaye ko swase nkwanende yelitukolia lero litukolia ijuma no maito Omwanchwa omorigereria ngocha na kwalibaga na gotegerera na igunga nkikelio ko bagokwana na bokonyara ko bagokoligereria gaiga ngokwana bale igoro yense ya Nepal ACPG ya egazeti 20 egazeti ya The Daily Nation page 25 kokwana bale ngaki omusacho yomo abekire sebicha akonyara ko bakagokorerwa first aid ko sakonyara ko bagakoyegwa omatibabu ali abwango maega yembura eyugo yanyalta ko bagegotwa nabo igo macha kanyara ko bagagosomba chinyumba akayilie boroso bwense yo Omwanchwa omorigereria ile nyara ko bakogwesomera asenjira yobwikirano asemambia bono ne gazeti ya The Daily Nation Omwanchwa omorigereria asokonyara ko bakogwesomera na koranga ninki kelikeroro ko ikiraga bwo Omwanchwa omorigereria
igongo gotebinga nigo ngogotiga ochikoba gokurigereria yaroro kurinde gokonyora libaga nabo gwesomera na koranga ngakieke minano kelia kia Kenya championship Omwanchwa mulige chikoba gokorekana abasubati bali bako babako minyoka bono igabarorekane babwate chimbero china Beatrice Chebet Lilian Odira nabo igo Faith Kipyegon Omwanchwa mulige aseki minano gia Diamond League na nigo bagotebekana ngakibagendete ko bakominyoka nike minane kinokere nabo igo ngukwana bali igoro ya Kenya Police nigegendete ko bagakora maegerio na nilibanyara ko bachikoba bakogenda aseki minano gichikoba gokorekana asensemelia ya Kigali na mange alese chigazeti nabo igo ngukwana bali igoro ye timu ya Harambee Stars na bagendete ko babako rokora inchira bakoda kuyaligania bosio aseke minano kira chikoba gokorekana sorgo ngoro bagasoli bagendete ko babakora bija ase chinsa chiribale oro gosese chi club chiribale gatiyo bagasoli bali babere bakwanirwa no mogosolia olese eke club kya Bongereza ekikere ese division yensege okurukunga Collins Senje niga kogosolelia e club gekurunga Charlton Athletic naboko bagogwe somera na koranga ningikeli nigo anyara ko bagakogosolia ituko Real Madrid yabage kogosolia ne timu eyo nabo igo mogosolio mo Kenya nera kairukia bendera sogoso asigeti ole kogosolelia e timu ya Spain yekurunga Real Sociedad nabo gwesomera orolenga ningi kelikero rumogosolia yago nga Job Ochieng ye talent ngwa kanere boy gongo kwa nabale igoro ya ekeminano kelia kia Champions League tindara bakore tegende igoro kwa draw igoro bagateba Champions League nga kichitimu chichiko bachiko kolinga irete danero ratwara yo asenchira yo Bwakire na okumanyinga Arsenal bare bachiko gosoli na barabu Liverpool bare bachiko gosoli na barabu Manchester United no bale se Champions League ngobachi kwa gosoli na barabu lakini Chelsea aro yakole tamanga nabo magoroba yagosoli tena Charlton kombe kilitima etigo senga gikuruku chetri sano ne mama ige chinsa ibire sembambia bodo Omwanchwa muligeli tagete mu director itatu bekere chikatuni tete mu director itatu bekere yendege kurukwa chikatuni asembeo elitonyara ko batukuligireli na tebi gunsokie egekombe kia nigie Premier League mbatete gokera era sembeo nigere sepeji ya 14 nkagerete ere sepeji ya 15 na limo lero bayibeka page 16 nigekorokia igoro ye tune from cyabanyanyimbo utumishi kwa wote lakini asamba onchulilio ne nkuru kusukanko yo kogendera tabu to the Daily Nation gazeti ya The Daily Nation Omwanchwa muligeli ntete toligelia sobwango korokire asepeji ya 15 okwanere batebanga if all else fails ekiamagia ODM Register of Political Parties in office nabugoleti umurangu neranda abugate atasata tekobeka igorunga Mwananchi Party naboigo nagatete kabaga koligereria se tribunal arolengeli etelia soiroro your guess is as good as mine nabokomanya ningoyu okabaka gukwanira tigatora kolera abo Omwanchwa muligeli toba tugikaranza asobwinge n'umuwakili bugonga totebinga ichikelia kera tokulichengera ebara igo ya very straightforward gose nali nande ya chakira kwaba kegwesisi kanimono Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi mugusi Omwanchwa muligeli niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na lero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa muligeli aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kweligelia asenchira ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye n'Ensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango.
Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoro
emeroberio bw'Ikiage ky'omugusi nobe gukumirana na inche Frida Kirbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera eng'eria yabo ya kera litko Omwanchwa. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoreribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchureria 0788 66 66 62. Mwancho omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago bw'Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bire chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nya chinsa Frida Kirbo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi chumulili chetre 15 isatoma ya chinsa ibira asema mbia bone nsemo yo mweli yo gukuru murubili Ensoko Bwakire na buna nagotebia nonye litukuli etire limoni ntagete kora kwana no mwakili Benjamin Bugongo nigaru mwakili asumucho Nairobi na nemono nere na somerete lichiko na ndengo korali mirimo ye lichiko na ubakuru kwa bali bakoragira kurwa silichika sema mbia bono tete kora mwali bagara gukwandira itagani maeko mubuli mabuli abera 3 ekerense ya Kenya yabetege gucengere myaka 15 nomo yo gucengera lichiko liya liria nyarituka bali gwetigu mwaka w'ikirubere na 10 na gwikira bonige myaka 15 nomo ya nyarako bagekora muraibu ensaka bagakora ense eli nyarako bagekorigereria conversation gosenkwana yokogenda busenga kiwakili Bwakire Bwakire bia. Asante sana Soko Mwaligani kwa studio yaito. Asante sana. Tete togende bugange senye nchumugusina kumanyetora akororire. Igoro kwarigeretie go sensa chingira buranyore no nyine kiumbe kino kiaba wakili no mwali ngari kya ICC
nkiora kwanire igoro ya event ya KICC yaringe litukuri igoro event ya igoro yaringe anniversary katipa 16 anniversary gemineti na no koinyora litukuri a constitution ye yachete koba a constitution bano abande nigo bakwandirenge ekatiba na beroro lakini getigarete ko be document. You cannot say like that. Ekiagera ekatiba ebina yachete yachinjirie ebinte binge sana bitu tabwate. Egente kemo keri yachinjiri omna bana ganto bate the county assemblies or the county government. Kare ndwanye bwate igo yarenge twabwate local government na local government bali twagarukire chi councilor na mayor ndwarenge korora the impact una bonoiga tobwate at the same time umaiteriri babango depend chibesa from the central government kerege ndo kyango enderera according to the need ya central government bonoiga kere county can make their own decision barore ingi kerikere locally bagwene togokora iyo wanto konyara batena ekatibe ya it just remains a piece of paper. It is not possible to say that. Yeah. Mora ibwense litukuri gorekera abetega koira libaga yugo kwana na bakenya na anyorete libuli ntanganirio kubuli kunga tarekare ni ensemilio yogwanja na wagenda konyora mubaro n'uruganirie ye baraza ya waziri nabo igo ekera tokoba tugukwanira igoro ye baraza ya waziri nabo igo twanyara ko batukurigereria ugochika kwaringe kurwase kegambiro na betega kwegerera gateba umuteneri bw'ilichiko bwense ya Kenya Muswati Dorcas Odur negatie bintu biri yakolire bikoro kinga commitment ya emeroro yo guikiranira ichikeria 2010 ndoko nyara komogosia omonene bwense igoro yebinte bya gender. Gender is a very tricky subject. Indutega no Onyango si toligereri. Indutega no Onyango si tiriko nyora ekatipe yetaraja ntwa bwate kerokia women rep. Bono yeto ate konyora kerogo keroro according to the constitution kia women rep. Mugo si kitwanya ko elect une MP ore omosubati. You see, we should also start asking ourselves such kind of questions. It is very hard. Achieving it in a democratic society is a tricky subject. Ekiagara indutweka abanyene abatogo gakikura ntonya gwanjerana osena omosubati na togambere. Kero kuri ezi constituency cyonse cyagusi from independence mpaka bono constituency yanya wachoro omosubati une MP. Ekera ukwanira igoro yo tachorwa ko Muswati na boigo guchika gwike gambiro then a full realization nelinga a close kese katiba nigo kebwene tabono kiligereligwa mura ibwense na tetenga it is time tubwente kuligereli no na maunchuli ya ndabe ga okoru of course katiba ngende tekonyora maunchuli no ngwitira se bunge ngokore legislation yache ya unchura bintu bire bitatu byanyara kwa bikuligereli currently na tole constitution tera changewa I believe also na ekorende kamenekyo negento tokonyara go dictate na asengenje katibeta na we achieve that gender we are going to achieve it. It becomes very hard. So the only alternative na ndo maite kera koti ya ruleti ya tena it should be progressive. Kaligende ke gocha nangwa it should be progressive. But ingade ne ekina kiege penge part of ege penge kerike bana tekoligerwa ase katipa nyego chenjiwa gechenjiwa because negento keria otanyare maite ebintu byogochorana ngo babire bikong ngo babire bikong kegero monto bagochora omonto oli baigwete na nero raba representative ya ekara tugukwanira igoro ya ekatibe yenya na ndekere gochengerwa abantu mbande mbale barorekanite bagukwanira nga the faces chirichiarenge representation yo kuligerera ichiko ngakiriya bereri goikiranirwa abandi bakarekana gutwara mabuli amanekyo mbeke mogiye kurukwa giye kuligereria mangana ye katiba yeko tedeneru na Boniface Mwangi no kiarenge jivanji na kiroge gasokie esco card yabo yabali bakageire ko batabweneti ko bagoikirania ichiko liense ya Kenya omanyete egente kemo constitution ya toretereta ma katibe ya toreterete
no uhuru wokorwa maoni yao bunoro chebwenete koba na maoni maite tanya kobwekana nzeye ikara bantu bari batatu bose bane maoni tanya kobwekana ogo sangino yo abwata maoni ya mangao ori abwata maoni ya mangao ori abwata maoni ya mangao but at the end of the day bono tokona with the majority what does the majority say igo ponives koru their scorecard they are within their constitutional right it is us now the public to judge whether their scorecard is merited or is not merited. Is not merited. Ekero ukwana boigo omurai bwense nere na nyarte ko baga kwibekira ekerenge kenne sana gateba 80% y'ebintu biri abere gakora sense ya Kenya ni gabikorere insi yeli chiko. 80% when okorire insi yeli chiko. Omanyete igo bagatena to konyara we akerege kuba ebieka. Abantu no babonete bagatena this is what you have scored or this is what you have not scored. Ige president yare kuja batotena oitire oikiri 80% okuno gya kerege kuba ekigita bwende tikoba boigo ekega twarire binte binge sana akora maminta yeri chiko egente getangani nabono okobwata abantu abduction y'abantu basira tutari komanyanga ibale igota gwanza batatena oikiri 80% ekera kwairaniri ribolio ntagetumo director nabekira niri rube liomo shimiwa okabero munache ebi naseke gambere kenegense umushimiwa David Maraga na namono litukuligoro nanya altenera go sokiro boti akakwanira igoro ya litukulia katiba day agatebanga ekatiba yense ya Kenya ni gobono egenderete ko bagegotechirunse na nigetagete abana inchi banyara ko babako bamaiso gagatebe myaka 15 nomo eyetire kurwa bakenya banyara ko bagwetie katiba enya nigo bone kwamba kororekananga abantu bande nigo batagete ko babakurigirira katiba buneke wabayetu banyara ko bakorera imirimo sana namo nako bagakwanira igoro y'ubusuburi bw'ense ya Kenya nabo igo asibari bako bakurwanira ebintu na nigo litukuligoreria kerabete gakukwoka kurikoroboti uragateba ngaba Kenya nigo bagendete ko bagwitire mechande menene kerabande bagendete ko babako eterubugi mobo kongu nabo igagateba nga ase myaka 15 nomo ali aba Kenya banyara ko bagwesomya nigo akwamba kororekana yanda agendere ko bakakuyeligunse na niga bakenya bagwente ko bakoimukirira iguru banyara ko bakorinda biri banyara ko bakoba bakonyora na nemono ekera abetega ukurira tebanga bone kera toko batuko inyora lituko eliria katiba deria lingiri igoro igatebetenga ni chinga kinande boigo ekoko yarurugo se warning nga bakenya bagwente gwesokia na koranga banyara ko bakorinda katiba yabo na batoko amini ebintu maraga gateba ekiagera maraga no muntu okorere bintu biwo maine okorere bintu biwo maine by the fact yuna chimbu chiae ama actions chiae goro kichire ne ebintu agokwana ne biwo maine omaito ne ro muntu mutangani Africa yonsi konarify presidential election omuntu jakora boigo tali muntu le no muntu olitogotena romo sacha igera jago pressure ekoba asebine kamnabiri igekoba igoro sana but in nullified the elections and I fully associate the statement yae yadwete igoro karato kwa igoro statement yabete gekurugoro previously kera Mheshimiwa Maraga babete bako nalify bagotukutira ale obacholi obubwarenge umwaka bw'ikirubere na 12 ntwaroche by then muraibwense garengo mo deputy president immediately bagasoka bakagendese campaign bagateba chikoti chia bandia na namono bakagenda busyo bakagendera na ande bagacha karorekana of course no nyaba arwete declaration yo bateba chikoti ejine chia bandia mbe bindetine decision yeyo lakini bono egeseke gosereria kenne kiarorekane kwa kilingilinga executive parliament na judiciary executive they may decide ekera bako igwero okorangirigwe ekera barangirigwe bagende bosibwike gambiro bachikweresa na ekera banyoreri bagendete ko bako mochike gambiro nga ikegambiro ike na gendete ko bagekuru immunity kuchia saba Kenya gete bali bakororekana gwotora no nimiroberia ya serikali muraibwese nakwanirete igorekero konyora gosinense tegete kogenda busyo kwanyora umuntu ominyokire kotini obekire kina kwanyora abakenya bali 52 million mbali gojigo benefit ese ncho muntu yo mali seke gambiro
egente kenene abana inkito kwente kolenda nende togadi mono ni chikoti cheito nende tuisa konyora chikoti chile ball chiko make a decision which is not influenced by any external circumstances chiri yani chirwete chiwakolera omaine ekikera abegente ekiya sana ekiagero roje na bono iga ndobwati parliament omonto konyegambera na no monene bwense ko state house kelikenda okwana na kibako iwera but ekero kwara rena no ne decisions ba mekiri omonto na bakoenda court anyole an injunction a court order yogo stop egente kamenekyo mate kinegente kiya sana negente kawano kerwete korwe constitution yeye tobwate kale bondo to kwango nyaro okora wintu kamenebyo ekiagera to isako Russia judiciary ndogo nyetana igere 100%. There are some issues here and there, but largely you can be able to say na ebinte kokora nebinte bia na ndebinto bia pro mwananchi. Remember bono ne decision yeri lirie government ya daite koani airport yaito minus abananchi utakomanya omuntu kite abantu bagite bakonye kwerende no muntu kite koti akanyora an injunction which read airport yaito utakoni go tutango utakomanya ebinte kamenebyo biribire today obuya wocha to this 52 million matege ndego tokita totali komanya they say ignorance a decision ye koba made we must scrutinize it through court to mayena is this decision worth it ngia kobora ne court injunction na error dagwanye kina kere kina will not take forever a decision ye and recover implemented. That is the tenets of a democratic society whereby muntu takoboka mambi I make just a decision that because you are in the government ama you are the head of the state you make an unilateral decision matina ndege ndokende kie constitution ya torerengerie ko public participation omwananchi aye bakomanyibwe otebiwo buya bwegente kyo osomiwe naye orwa maoni you see omuntu obokire o make that decision ayibiga go turaru maoni ayo nagiye uja watainegente is going to affect 52 million ayibiga ko manyene yiye go affect you have not been consulted so we cannot fault you muntu kwenda court. It is within our constitutional right nini richi koliga tababoigo okay ega tukwanira ebikeko rebine bitabo bikora ensi ya Kenya wakili the other day mwarenge egoslo mugiro na inumwe kabanyene mukarorekana kumochia ebigambiro nabana chibi nabaroro of course that was within your democratic space naba wakili naboigo inkie kiorokera likirego chia saba Kenya baligeretie bigambiro sana because biro byaba Kenya lende batanga na bitigalete but the process of getting a judgment yo konyo mo Kenya it takes long ise kuligere linonye ni chi expose chia koliru ego depend Kenya iga bantu bande batere selective justice aya ningo gwengererie kineke bawakili moko ndoro libagali chiko likobe street line kwanyora liachire nandi yasoire engakende yaonchoka yagenda bakenya baganya ine katiba bakenya batagete ebarae lakini bona it's taking time for them konyora justice ligeso egoslo elitwa bwate amatuka yarire neri na chija chinjere chiarengo ororo chibwate bina kandi chikanyora injunction bakaira na kotini abande babo igo bako accused nebintu bya corruption ekerogo mune charge negendo kali obwento gosikwa mundata bwane go doubt you know you are handling amagima y'abantu osebina bibate chibesa chinene sana igomba ko muntu atware faith in you amanya gwa appear before you ponekero muntu agwanza ko twara doubts about your capabilities maita bono eshida gobere batirende bagire bagito baikaranse kyombegeto ngikaranse tona bali bakagiri the way forward nakigwa lero na bono we have not been able to that go slow and some of the things when we wata bakware isi the judiciary promised that they are going to implement them okay lichi golita kile in a straight line ichi kondianya koba in a straight line of course it is supposed to be a straight line but you see na lilitwa teba I know what maoni
na njini mbata maoni maoni itu tanya koba igaiga ntoyo na kanisa togwa kachingo bibina togwa kachingo bikuchi asekora sia yemo lichiko my interpretation will be totally different from the interpretation you are carrying depending which side are you. It is never straightforward. That is why one of the Gotwara Oyomo Chacho was a magistrate. Ego Chakorua, Uamusi Ayata Dena, Aina one interpreted it was not right. Oyo interpreted this, never right. Yes. Omwanchwa no Bwakire Benjamin Bugongo tolenera sema mbia bono togenda takaba tukurigereria igoro yenkwana ye katiba mayega y'umuraibu ensekora enseli tukuligoro na kurigereria ebingese biri biroro gose enchira twanyara kaba togo genda bosio bunense kurwe emyaka 15 no maya etire 16 years yonye no mwana ole kobaga gokina bono ne skuru ali chikobaga okora ye secondary school anyara kobaga kogenda se university igo ne nkwana yalenke litukuligoro na bora toke no bwate birengere bya ono tate kumanya insa chinde asibiri bya beta bigo kwanu litukuligoro kolende asobwa ngonta to mo director itara tobekere nkwana asigesa munye muraibu nsabete ga kwanera igoro yokorobekana kwa bete ko kolekana emense ya Kenya na namono nkikilia abete ga gukwana litukuligoro. Young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? Mandate of the people in 2022. It was not merely on the basis of campaign rhetoric or political sloganeering. We placed a concrete proposal on the delivery of Article 43 at the center of our national transformation agenda. Universal health care, affordable housing, food security, education, and social protection became central pillars of our national transformation plan. The bottom-up economic transformation agenda was, from the outset, designed as an instrument for the implementation of the Constitution. That is why, over the last 4 years, we have been translating constitutional obligations into practical benefits across healthcare, housing, education, agriculture, and devolution. More than 32 million Kenyan citizens are now registered, with 8 million being treated by Social Health Authority. Over 100,000 community health promoters are servicing households, and the 922 Lifeline is strengthening access to emergency care. More than 274,000 affordable homes are under construction, creating 1.1 million jobs. We have also recruited more than 100,000 teachers and constructed 23,000 classrooms to boost education outcomes, and rolled out a new funding model for our university education. At the same time,
agricultural reforms are increasing food production, reducing agricultural inputs, putting more income into farmers' pockets, and strengthening service delivery through county governments. By no means is this work complete. Significant steps remain. Nevertheless, these interventions demonstrate that the promise of our new constitution is steadily becoming the lived experience of more Kenyans today than was the case before. This same constitution Mchumurigeli kwa igule numuraiwense wakili numuraiwense Dr. William Ruto litukuligorekera betega gukwana tuchakire conversation of course twaraire chinga kitwara motegerere buna betega gukwana kera yarenge celebration ya litukuli katiba akagenda ahead kukwanira achievements chair neketu andate na tubone tukwanira about your achievement igobona tabantu bande bagotoki na achievement umaite karo chi abeire nabo chikororekana egento kende ngerina korwa soko kwana kwae liria twabwate a demonstration ya Gen Z. He condemned it. In fact, he called it a coup. Yesterday, he was talking a different language, praising it that it was the democratic right. You can see the contradictory between what he said then and what he's saying now. Maybe perhaps you can sum up and say, convenient to his situation, he can say opposite. But largely, largely they have not been able to follow what is in the constitution. Had it been that they are following Richiko, and go tole, why am I saying so? They can qualify statement yane. Chivasa Richiko Tomuko County, it is supposed to be sent quarterly. But you go sangina amatuka amange bari go tomachi besechi bunebu enerete eyagera abantu abange so many county government workers go sangina babere osena emetenyi tato batanya kolipwe salary yabo. Because of that, look at the level of corruption tobuate yendaye obisinde yonse yeserikali none kebande kyo mwana otena ne certificate yo mwana okoligia no nyore bosaigo mwana siko sungushwa okonyora gwara wonchukanire sana. So the systems are not working to the expected level. Had it been so, angokero monto naro chebinde kamenebyo. Okay. Ekero tugukwana litukeliria lengelia igoro lialenge yokuligeria ase katiba. One of the speakers ukwanete asege ikarokeli igoro no oyo kabeire umutenelbuli chiko imense ya Kenya Githuwai Muigai professor na tebete representation issue aba Kenya chinga kichikire bagwente kwa bakuligereria representatives baba kegwa sekerengo na kwangu sana. That is something kerege kwangu sana. Remember lichiko libuate ligoto tena, we have got 290 constituency. 290 constituency. No, we are which constituency, unlike the past, ngerina what the CDF. Like a constituency and Nekarango Nyarigereri, they receive over 100 million, not Mugirango. They receive 100 million. Ningoranje, a constituency ISIRIwe, ever imagine a constituency and at the moment, most of the constituency, no command resources, you are not going to get those resources. So, it is going to be very hard at the moment. They kiagara abana inchi ba manyire obiya we birogebi. Yeah, it is very hard. Koja watana gosenonya etomaji county ya Bosongo ne county ya Nyamira. It's very hard kiagara abantu baonjiro mosolio yo. Baroringa ki mosolio yo gwanja. Oneta yo jigotaka abe maigaye ye county ende. So it is going to be, I'm not saying it in our lifetime. Because it's alive and dead. It's very hard. Lifetime? In our lifetime. Wakili, it's very hard because... Wakili, you say the Constitution of Kenya is not
yani teri rigid itakorerwa maunchureri na be akorerwa maunchureru but again then may not happen in our lifetime egie chi constituency okay chi constituency in the sense that umaderi jikori tena they're supposed to be 290 constituency tindo jige okorekana in our lifetime reducing them, let's say, to 100 ama 270. It is going to be again a community. Okay. Go say T county, we have got 47 counties. Could reduce these counties to 20 of them. Remember, some of those things which are going to be done, there must be a referendum. Baka tutuare a referendum egweti na abananchi boka banjire na ba reduce chi constituency. Abananchi ababoka banyene na bata ite constituency remain boigo osechimenteke. So that is where the tricky part comes in. It is a good idea kera wantu wako nywe chai and era it's in hotels but not in the village because at the end of the day wantu wako make decisions na bananchi bali nsegali tadi wantu wako nywe chai hoteli na bango nywe KCC iyo the good professor gale ngasagi ya ingwane ina bekorrekana kwa very vibrant lakini ase binyurute kunyara kwa the good professor was arguing from the point of theoretical not practical. Okay. Egagala professor, the good professor. Does he mean go na na chinsa a village? Okay. I doubt whether he has ever done that. So, in my own understanding, omwana inji oli bwe village gali asendwete ko sesako ko seikonge ta wanjerana a constituency chibe reduced. Egagala bamanyire obuya. Why am let me again qualify my statement. Ndo abwate boundaries sometimes back everything abiarenge about those boundaries no nyambono if you are going to have boundary determination of boundaries after elections you will be able to see everything abigota kwa bororo ekiagera you will find ina chuodinjire chigota komentaka ne chuodinjire chigocha ko reduce ka abantu bali chigota ko reduce kamba gwanja ekiagera nguchikuru bale obogambi no tana lyobogambi resources chigocha towards that. Madekero a word ya very created. It means that omondo na wojo karanse kerogekyo. Okay. No mondo yigara karanse kerogekyo. Abantu bali going out of that. So it becomes impossible reducing. Okay. Ntubwa matebwe gati yense n'abana inchi. Buna whatever that was an elite setup yabwata abantu bali babwate lieta nsachinde nonye frisking yalengo ya security kuligereria a conversation ya so mwana inchi kawaida ekero muraibwe nsaye chakiri was it right na ande ekero to kwa nabo igo wakili unyore amatukabwa ngo igo muraibwe nse na ande na agenda KICC andagate yaba Kenya we really need to anchor our new development agenda asili chiko na ande tuligereria kitoko genda beyond 2030 kero muraibwe nsako na gocha nebisamunye ebi celebration CH a conversation yeye but ekera na ndo konyora nero komochigu mono igakurutwa magena too much than what is doing by the virtue of his position vacancy conversation ne conversation yo maite botambe omuntu nara oli ogosoki etempo orua ngaki arengerati abantu bande bamanya gocha so it is within his right and by the virtue is the president go set such kind of a conversation obuyambo linana ki abana inchi we have their share of that dona bantabangurwa maoni KCC bari bangurwa maoni aramaya kero kuligereri when they were giving kwabolin igoro ya ekorenderi ataba about 2060 it's a good conversation. It's equally a good conversation. But when this one get at the end of the day, abana jinguta kwa boli ubale. Bono ngerito bone to koligere ina is 2060 realistic. Is within our reach. Abangentu ya tabororo. Go say ya bone to cover something which is be within our reach. Is it 2060 ama 2040? You know? That is the conversation abana inchi to bone go tuara, which is good. Na ndo maitena linata yauna ekerore rida na ndo bwata magoso bakogosiwe
bakoko siwe kiagere onye gukora ebintu bitago geti abantu baka ama mocho baka, so you must have that thick skin tali mondo tuko mondo lyo ko gachigubwango okay egana ndembale bali bakora manonya mbosa tora gora igoso linde but bakwangete bosa okay akira to kwa naboigo embezzlement HWS chirichi SH county de chirichi headlines obogolia no boni bokorekana SH county procurement issues nali bagokwana ne katiba yense ya Kenya nero ya created units each lakini katiba karosi good administration process lakini omoelio embezzlement HWS chiaba Kenya chigendete koba asekerengo kiguru ebi na bigwe kuruli kotini kiragia sukirigia chire stage injunction yache kiragia chiriga kiagenda nande time ya lapse umugava nogenda tago toka na mamocho oyo ndojicha oyo ndene rubugoli na erogenda in terms of resources ne katibe nero to kwa kwanera what could be the healing remedy kurwase katibonye kebwate ebintu binde to go breme katipa into to kama nangi to go breme by the virtue of the quality of leaders we are going to choose and the one of yamboli osangina ekatipe neto tena after 5 years we are at liberty onye zwarire nyarebe ta quality ga singie ucha gotoa omonto mongao rigereria ne county to ya Nyamira county ita senguru ya Nyamira since ekwere yecha the county government devolution yecha gentongere omonto ratena yakorire kere fundamental gya chinjiri amagima y'abantu unless gento keri ratena yakorire ne kwemporeya abantu abange but in terms of infrastructure unaona chinya gitali chaito be it the county elibagora the county hospital or these sub counties when you go there is a sorry state of affairs by the fact you know the kind of leaders we are have put to that space na ubagogera bono ebinte byakorekana boigo bono ni ntubu n'abana inchi when we are going to utagochora tochora abantu bari toroche bayo tokolera egasi bunebwenderete okay that is the only better solution na ebine kero kwenda kotini. I do not want to comment ekero nche no Bwakire there are so many instances chegogera ebine bya delay in court yes there are so many instances I think ye chigaki tanyale ku explain so we cannot solely blame we na go drug because of maybe court yeta make a decision. There must be a reason to what's that okay na decision inchire chikwenda bwango sana nabone kare county yaito ya Nyamira yabwate chisege chinyinge ebina nebinge sana byabete filed kotini ebinde bire na bete in follow na ndebi kaenda bwango within 6 months be added so it depends with the nature of the case and the urgency in that yeah ekero kwanere igoro ya urgency na neki ndabona yakorekana ensi ya Kenya bono kogendero bochori buli busiga iga uise kuligeria presidency ya berega yokorekana chinsa cha East Africa igakia muntu akwanete na ayega iga igoro ya Buganda na gaiga twachakira ko batukuligereria kere conversation ikamine yego chaka abarayi bande mbale bakororekana boniga bakare kogende misangirikano they are not so sure go sembaru ororo batabugati chinkoma go sechigali chiabu go saligwa go saba na inchi go ituba siri bugima bwabo na a celebration ya 16 years nkewa communicate na abase bali babwate chinguru chokora aba Kenya it's very unfortunate na with this one ekera na nditoko anda abantu bakobori birogo wao bamagosankina chiguni cha infiltrate chancellor go ita abantu it's very unfortunate but this constitution gives us a mechanism whereby we can be able to hold the ones who are in charge responsible like abaskari bali batenelete that jurisdiction they can be held responsible but again to talina nelije kolire libe abantu bali babenda ko implement binebonete koba na bwababe talina lichiko tobwate lichiko ligi ya kabisa now as a shide kobera the people are supposed to be implementing lichikelyo
Mwachumurigeli nibuna kwegure no mwakiri tole na erega okuruku Benjamin Bugongo tagete asobwa ngomo director ito atobekere enkwana ya Steven Kalonzo Musyoka chikoba eyo mwalio asema byabonekera ngo kwana na wakili ageremo ala minyo kese kegambero na buranyorera nabwate file ya chikoba gakurigereria asobwa ngo mwachumurigeli kera mu director nagendete ko bagagonte bingatigara arora osinanya ko bakurigereria barayi bali assessment yo kwamilia serikali kera bataraikero muyoyo bukora ense they seem to have solutions ni taite ko manyanga ningi yakwara ebinte byacha byabora turategera ngekwana ya Kalonzo Musyoka. You know, Kenyans now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who do it goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. I've issued a statement myself on the importance of this day, the 27th day of August 2027, because 16 years of devolution, for example. Is this president and this administration committed to devolution? When I co-chaired the NADCO committee, we recommended, for example, that even as we speak, counties should be getting not less than 20%, all right, of the shared revenue, up from 15%. Of course, some of us hold the view we'll give this a very serious matter consideration, and we propose 35%, from 15% to 35% of shared revenue, so that we can develop every part of this country. So these ones are giving lip service. And one of the things I've said is we have to give Constitution Day the greater significance than going to KICC and issuing a statement. Very closely. That's all I can say, because Kenyans expect nothing. Kenyans are fed up with stolen elections. Hawezi tena kukubali mambo haya. Kwa hivyo, whatever it is that they are trying to do, I just want to tell you that on the 9th of October, the United Alternative Government has called, together with other stakeholders, for a consultative forum to ask IBC to explain to the country how prepared they are to hold the next election. And therefore, procurement of election materials and the systems is a key component. I don't want to give the impression I'm entering their space, but they also have a duty to ensure that all the stakeholders are comfortable. If those allegations are true, then it's a very serious ngwani gwategerere neyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka itukuligoro na erekera beteka gukwanira ekera ngoira nese nkwane yo wakili agari tukolire oro twategero mwazili buburindi bwaime Kipchumba Murkomen wateba ense ya Kenya gibwate abana siasa bale so mubaro bagoteba 0.001%. Igonga nekerengo gense, but key decision si chikale wakorukurwa semo ya siasa. Na maene key decision sio chikoru kura semo ya siasa ekiagera da making ekeroma itokora decision kisiasa. It means that you want to please the masses by the virtue that you are making a decision which is politically correct. It may be politically correct, but factually wrong. And elections, we are prone to be doing that. But it is not supposed to be done like that. ABCD. Kama usangina, the decision is very wrong. One issue yechigon. If the government is going to stand firm, that issue will not be there. Meaning, these guns, it is the government because it is having the purpose. In the sense that abantu terrorize, but batali pro-government. Ese nkwane kera tukwe future ya Kenya kera tukwe abantu bali baikaranse boniga bagoteba igorekera nari kona ko ikaransa nabasae na other groups. Are we making steps go senandere ekia gyoko gendi Kenya kire ne magena?
in your own assessment? In my own assessment, despite all the challenges we are facing, we can be able to say that we are making positive steps. If we compare what is happening in the region. Ngwaroje, uchaguzi nere yarenge Zambia some few days ago. It was not a joke. It was a sham. It was a sham. I don't think that in Kenya, that were having taken na yaani Onyango tibago siega koti monzako ile petition abaskari bale koti. That is a joke. A total joke. Igo tubegete bitambukiro uchibosi obuna abakenya na kwagenda busibuna umwakili yakwani byamono sana wakili doche etake metigarete chinsa isato. Thank you so much for your time. Twara kuneira seseme yeli chiko na ndeli tukulinde ninkwaligani ocheto na kuru ebirengeri na nene mono mu Kenya nyara ko bagakurigirira ngakiri chiko liri watebire nonya tuligirire tige suntekere bosia igana botogwetinyi tuligirira tororenga. There is some future coming for us. Asante sana mwana minto innocent ko ngalika okwana na abagusiba minto ande ko koranga likinga kiende na bongo chankwanira abana ba minto ibeli chiko. Asante sana mbiyamo sana Omwanchwa muligereri gwikirabu tiga murilisi mwakili egeranyara kabaga soka nande kwira na tole turakwana naye secita ikazi nini murobeli ne soko Bwakire nchenguru ku Innocent Onyango. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ine asama kia ya mbireo. Say no mbireo. Asama
amatuko amaega obugima bwakire rituko bw'omugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborkia nobonyanyimbo gose nobwagachi omoroberio bw'Ikiage ky'omugusi nobe gukumirana na inche Frida Kirbo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba asitogosanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera eng'eria yabo ya kera rituko Omwanchwa. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lyabene liokuralia asegete senieke asoliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 Mwanchu omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago bw'Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Mugusi Omwanchwa omorigereria niga arwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline Omwanchwa omorigereria aso mugusi anyare bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eli Italiane ni Innocent Onyango. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lyabene liokuralia asegete senieke asoliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 Mrna nabaralibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chinsa Frida Kirbo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke nakige kos Kiamesa Yamangana Maya Mwanchu omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago bw'Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi.
Omwanchwa omorigereria n'Ensoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yako iguribaga na kunyara kwabaga gotegererwa ase chinsa 24 asa matuko atanabera seiki. Omwanchwa omorigereria Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bale chinsa mo chire isiko ya gusi ase chinsa mo nechia Nakuru. Omwanchwa omorigereria elitonyare ko batoko omugusi ora ase mo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsa mo Childoret no mugusi ora ase chinsa mo Childoret nenyare ko bakoigwegwa. Omwanchwa omorigereria ntonyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba na chinsa mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinsa mo Chia Mombasa tonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwanchwa omorigereria segeta senigia Soko TV no gotuchi ko batoko kora igekuru yaito tonyare ko togekora ase njira ebwenerete. Omwanchwa omorigereria aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino. Omwanchwa omorigereria tonyare ko batoko korareria okorari konya gusira ase njira ebwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Bwakire chitaka 10 maiga ya chinsa 3 murubeli n'Ensoko Bwakire litukorero riri juma ngokora tole bono chitigale tange chitaka 20 tukore kurende ekera nare ko bangwetira ase egazeti naroro muganore nkomone nororo ogokwanira iguru yabasacha bagokwanira iguru y'umusacha ule ase nkasa matukaya bwango iga koteba balenga abasacha niko bagendete ko babagwetire mechande menena ase chinyumo bagukwanira nga amatuka bono abasacha niko bakale gwa kwibiranya nande gukwana bali iguru abasacha niko bakale ko bagutumuruche abasacha niko bakale ko rosi endagera abasacha niko bakale ko bagote ubakole biribiganiri musacha nubwenerete kogenda asigita seni kyo abanyanyimbo ochikomosoero munginogo obeiro muburukanu nyomba ngongitire nabo igo neta keiroro ko chief mambia omatebi chief nonya naje chaiga umungi naga kali kongita bugake igo umusacha ntaete koigwa se mambia bono na abasacha mwachakire gwanchira na gutware conversation yoko kwanera n'abasacha bande nga kiyaya umungi na nyumba kumuitaka ro musacha onde tigango togenda tomokonya kogenda mororo mwachi mwatebyo umungi na ngayo umungi na botokoroche kwabeire nyagitiare kenyureke gukari gukurugo sio mugaka buri nigenteke ne sana bagokwanera bagotebanga nesegi ya obokirirwe gendreta ase chinka chinyinge twaikeire se twakirietirie conversation umusacha arachiche asoke isiko iga isiko lia sansa tebenga yaya amaene nonye kindeiga umuzinginone nkongitare gakubwetera n'abantu ngita we at that level oso musacha nabagendete ko bakagukira nesegi yo ekaro munginere nabakogenda achiche atebino n'abasacha bande ngumate mugakora nkongitara te yabangina barayibe kanisa kwanyora abantu bakumnyoka bwango bacha kokonyo mungina ngayo mungina baminto umuntu oyo moberero omunyamango moitare lakini umusacha awi society ito yaikira asego ikaransa yategerera ngumusacho ya maene. Let's take a minute. Musacho oyo onyorire biranya ebinge sana kurwa somongina na bede studio gere 0788666663 asobwa ngo tokore submission ye chitorore nga basacha nga kibaka bagwekwanira gere chinsa chitaraga ndegere chabutukire 13 semambia bono maiga chinsa 3 semambia bono go bolitore ngo musachere nga yaberete basacha niko bakare ko bagwitwe gazeti ya The Daily Nation nibwa tomugano yokoro kinganga kya basacha bagendete ko bakurwana abande bayitiru batigire ne chinkoma abande bagendete ko bakurwana esegiyo bukiriru bakogenda segeta seni ky'abanyanyimbo babeke obi
mongina takubwatu mongina tagocherwa lakini ayo musacha utoke no korete gente kyo igokumira saa 10 cia mambiri utaraje gosoka nabo igwete nga agakorare side ye watangira ni rukare kwa bekiru biara a winner position yabangina baraike babwatu kuri nyombe nyencheyo tagete koraigwa asemambi yabono torore nga kitwa gachiri cia mate cheito go setu ikere aseto konyara ko bato kurigereria nga ntonyare ko bato go defend abagaka asichinga rende mbaba sakoba bakuminyoki gukuruoro onyoro mugaka tabuga tincherende monte yoko motegerera kwanyoro mugaka goitwa pako mwaeli kwanyoro ngumugaka urure nseye atabuga ati muntu kumwegerera so ekine kigenteke nabagokwanira nga kitwa agachiri cia mate cheito gotegerera bangina barabuntu anchiranete chisegi chiege nkane gento getancheire konyoro mugaka gwakwe biranya buriga akwayirira nero goteba ngati gaso nyumba mapema na bigo toka structural ni matabange goteba balinga mugaka manyete nabokonyora nero ro mulegevu negekora ebinte bigo korekana but I also want to know asobere taya sole ekero kurigereria tuikere twanchira nenga kichi buraburu nabo chikuru from another side chikomando chire nyomba chikuru kwa basubati bako ulinga 10 agotebinga ebono kwana buna kwari gukwana na inche ngoro kibuna abantu bari gukwana namba ito nere yuere 0788666663 totebia ngogose ngaki ebwenete ko basemambia bono narorire gaiga teba Innocent Bwakire mbuya mono sesenigwa thank you so much narore message yago tigango ndarara gose yaikeire se turanyare ko batogo protect abasacha Ensoko Bwakire buya Innocent ngagira nde Bwakire buya mono sana bagaka bago ituchinka bono musacha na babwenete kera kogenda no chief mungina nera tangiru saa 10 n'aba youth arome wenerete wa Innocent lakini bona bagake tu ate tukaingirwa unabona bagaka mbachande kitosokorera umaene egende kinage kwoneta segita banta bange bakangunga mukono unabona iga bagaka bande monsi bakoli gosomia abana mbali kuli lunch no mukungu ranje chinsa ko murugera wono naende ntu abasaja ntuli basubuku gotebi basaja bande nga ninjambe gete etogo kukemumi abona ende kukoiro mukungu ibarasa oza chief nere ko gonjo kera gotebi nga nayo musaja otamanyeti kugamba bwo ayaba tuleti barabara ali abasaja bago kuimuka badenga no tumaiti gokora kende keneke ibunga ntu abasacha tuafeli kitikatore bekera boyo ntuli korra so musacha uminda kumigwa to imokerere igoro abakungu bareba ko imokerere igoro guya sana byombe byabo bigotenena na barabo kabisa tuje pake kanisa ine abakungu baromba bwate chiri cyabo conference yabo lakini ntu abasacha kanisa ine ndo bwate kende byonse ochifu magana tayo kwa magana tayo bona na cyuru nyina bazaja bagukwira bange kyagera oburubuli dokorera guchinga nkore ndebonye na byabasaka banja barangira ni batwale many conference twara semania tuage kore peli moigo bakomwasiza ntiga kamba goito igaro rekanete gutanjira na magana ali aho gukwadworo ayi amuta kote zikurusi mieli okay asante sana biya mono urera abasaja to chamo okay abasaja to tuale kiombe geito se to gukwana na intu asobwamo yes yana abana abashauruje bajandike timbali gukwanira bo nando to ligidi bakatura kwana nyona abana abasaye bajandiki okay biyamono gakya siri bagaligia asante sana biyamono sana sebirengere byagebya ase kwegure oyu atebire nga naretete conversation nande bagayikaransa aba chief abagambi nabo ko ngakire simi nabo wateba no tatebe lietali yago sotebe kwana kubuka mambyo boero mungi nago yando chiko moboera buno ko boero mugaka mato mugaka gutangira nunga
engurumbe limo yarore mapema itarasoka engurai yanda yabwatunga yaite tumungina lakini abagaka barauba kali kuri biranya bagwa kwimete nyumba nabangina spaces njira atoka chigo konya bagakaba Nsoko TV asemambia bone namba itogere 0788666663 ototebie ebintebie yekero ko bagoko birigereria omugake conversation ya enero rong mugaka nabako genda busio asoero munginoye asegetaseni mate unabona into bagusito ruwete community go se amate yaito aso mugaka bwate chinguru chine nakoro kusimba lakini bono chisimba na jochi yakere nyumba Nsoko Bwakire Nsoko Bwakire byanga ke kwabokire to abokire bya to kwanera bangi nabakali goitaba gaka nabagaka mbali kwegereru chief tana go bwanga ba youth bachiko koboero mo ngina mambi bamubwata ataraboka bone kina kitoko bolinga bangi na barabuo banda bato soera tuabwatu okay yesa manyeta nguru ku 00 Wazi yangu wane nguru yaba chibu Sawa assistant chief plus na serikali yaye tukeli mo subati naro gwata chibesa chiane ngachiko moturanga nyohanga tingali gotura kana nenga chingali yo mugambi kamwe kina mwaterene nkaranga tigango legende cyo mugambi nenda nkonye kamubekera amabuta kamubekera nenda amabuta Mwambirende kitojo ikaga yaseture dirento esansi abagaka barabumba kwanta mangana abolende omata baka aboloke bagokwana bali no bwoba ngaki chibo ngaito okwana gocha chibo atarakwana kene rendo mukubwo kumbo musubati ochiro rosiri emeroberia ena chibo kuruma ko rendo kyokoshi Ono gingo to kwana to kwana to iketu na ikira bona sichibu aho to kwana nda kira ba kwanire ego cha to kananga ke chibo omusuwati ko myaka ko neri ba ota mama bana ire ndangwa ere sangu musuwati ko te bana ya yo mumuro yo manyete igona kwate bese yaye ogo iko konte bingande te bone bese esirira sore gwetera sobugimo obwanjani tutumno ko bwanjani bono bese Adio nalirendo chibwakirete akona akora chibuko kokote yabanga amanganaya baba no kwa chibesyo yo genda kole gentoki gendo mwaka ni chibesya gane kumbe barosi ne kumbo monto no ibo mugambi kona najo wetanoki finally nkoza kwakero mugambi simbadae mubone ki report yo kontingo mate egendo okora omuswati na mwagambe na mwaena nete genda mokole gento kigenda mukurane inde mangana iting na kotegele tinare ngoro ando gonjogere bas o akangonjokera tokarwa tokakora na nere ngatika na nere tumaya gocha ono ngatanga igoro muswati onde mpesa muswati ya kana mo igoro mpesa ngamwe fraud na kasi Bono te ko ikirenga kielende ngamuirenda te amuira police station to ndo ikira noro tukanda tukalikana muskali olenga on duty tukalikana nga tukaraka sakarakane elimo kolikira namwe alikira ntenga kwa moire float yerende kwa mwigolere mpesa na moire float ya 20,000 na moire mpesa ya 20,000 muskali ne tukagamba ne tukakura moti nyo yo mokaera to kana ro muswati yo kwanda ngo matina nyore fight erega Omoti nyondo ocho ikagati omoswati yo konte bingo mate tindo china ke mpesa yeka onkora ndo chinga ngamate mpesa yo kora to kwenye kora biashara ngosie kwere be amate koma ke yanga nyore onga ke sinyo konte ingo mate mpesa yeri yakora ngenti kiasi ke ngamate yo mate na kote ele kurita konte nga mate binto bire kwa korete ngoruo ronga mate ibone gento kero rongo chande ka to kwane ngo enda ngo ikoronga mate nga nge bese yeri konte ingo mate bese yeri no ere simi to jo tike simi ne simse ngo moira sa moskadi oria Ona yendo kia bate yo kumia amaskari olike namura akera rangeretiwe amaskari olike tataka murangina na kibono olio kamate bia na achire na irenda base yo menyana kwakorete ngaya no ekale nyomba igane omatege kina ite ko pidi ngaze kanyolanga abaskari ambali ko nkonya abaskari akalenga basacha iga bakunya komoroka ngina ngacha koranga bone gentongo kora obuyo muntu mukubwa bwe gale ngomwe cyesho musubati
ngaja kumuyo rekera ja kumuyo tukaenda tukagamba mangana ayo muswatira bakamugata ngina gaja goswagati ngaja kanyoro chibesa igobone kintu gikoro kunga musubati komo soera gochia somo sacha ore oraseke gambero igeko bakamusana iro kambi yonyo oro musubati ogwachire kwa mosoera ire asomos omonto ore kigambero oro musubati musubati na bakwambere kinakerekia kobua kwa mosoera asomonto oro musacha gochia somo subati. Asante sana. Thank you so much. Mbia mano 00. Ngayo kwana guru. Ngayo berete. Okay. Ukwane ire mangana mange sana kwegure. Abwate two practical examples. Era bate bajibe chiachi achiroro na ndana na mono narorire. Mugwa narago ntebi kurugoro iruiru ntubwatie signal. Thank you so much. Kora tubwatie senseme yo mtandao YouTube. Omwanchwa omorigereria ntogenda tego soti omochando yitororenga ngayo mochando berete mafundi wetu wa mitambo wanaendelea kuangalia. Una gwante biri na arorire buno goteba asemambia bono nga innocent gaki tutaite tubarore semambia bono Ensoko Bwakire. Hello obe diga mumurone narango janate bangano mumurone rugby usera gakiaro chega bateba nyese yezikeire iyete tebe kuchimbebe abasacha babera kando abasubati kando ngonya dia masacha bali kuigura bare rakatole mia ya mune 50 boke zengima kai gwado kyo gwadega ero dese chora nsekio Omwanchwa omorigereria ekara togende ko batugukwana akesi migocha ekara tigarite chiteka isano chuka tukule abasacha egento kilikiarorekanire ngani ko bagendete ko babagwetera chisegi chiegenka lakini barabuo mbakonyara koba bagoikie kina na ande chivu abo ero mungina saa 11 chia mambi gaiga ngocha bale batangiranu mugakotangiru saa 11 ngagi nande oyo wakoro ko muntu okorokunga tikoke koruchinsa mochia cha ikonge abantu babogire ikonge abantu babogire morari kwana koragera musacha gutangire no mambi saa 11 no muchifu ogosoba nyanyimba bacha kumurigi agosere to mungu na kwa bero mutangani gokwane gendeke ntoma tiko sengo jole batangire bara mayi baja babwatu abasacha bali kubwatu mambi abasacha babwatu saa 11 lyatarabo kagendegasi lyatarabo kagendegasi umungina rona kubwatu omungina bwatu aralia mongina takubwatu twa create spaces yo musacha aratoka go itunyumba ategera rubuye kine kiekere bya bono lyoli to kanenge station yeyo abantu balengo abanyanyimbo balengo gosobaga umugambi olengo igalengo omusubati yoli kine kinaboge gotegereru nali ngoro ke yura bwatu mambia lakini toke kananga station asa ino musuba amafata balengo oboka musubati obaka kubwekina anda bakakubwekina pada enanda ira no rate bongo mugambi montori ganja ande igana empono ne pati sana igomweteli bagani ne sana yawe ne ta finywe ande kana lyokore bona ke roko yo musubati omata seke gambira saba haja batakaine bosiaria bayabona ekwe oni bona liyo musubati station ya somo musubati agotoka omusubati agenda kuambere kine kiaona we aparagendo kinabage kotegererwa lakini to kananga kwa mwira saba haja bande bosiaria boma jikere kwa bae kangunje bano ngo sabo kutabakwa ne kolega yare ko nyare kananga chi station yechi paterani abasubati bato koro aba haja bato koro bona munda bone tureti tureti yani kwenda so mugambi abwena te gotwara abangina yani abwenda ko beka ikwari abangina baba batureti na bagaka baba batureti ensemo abayuti na barwa bangina na barwa toka abayuti barabangina na abayuti barabasaja bone kerego to kanenge ntekiro transfer ko kambwa mongina na bakoro muhacho ya mabira ikira mongina nkwanda nkomachi bare batorora mabira okay omongina obona bakori meni goteka okwana bomaene no musacha nere na bakugerera nero musubati umande bona kengi saransa lindo musacha
no murugione no macho ndo kugambira bono mato murugione ta kunyara kugambuki na kenge kunyara kukwanu umaene. Okay. Omuntu okonga kiteka yo mweri ninje ya mono mala innocence. Asante sana kwa kwade biya sana aminto batebire ngabono batira ni babeke gatigati ria debinga innocent ina arama tanga na igure nge kurua station mo gateba ngumo munginaje koboya rumambia soko Bwakire ntete tukore se bambia bono ekora na atakora cheki mugano yore ngese gazeti ya The Daily Nation kokwana role ebintu biri abasacha bagendete ko bagwitira bateba chisegi chiege nigo chioncho kire bono chikale ko bachiko target yabasacha anamano gukwana barenge kero musacha atete kogenda no kubike kino mungino tangana ubike kino soero mugaka ukuro tebo musacha ako ngitarakiri kwanyoro musacha nero migeire nse musacha ngayiyo eliyogiri ya uli kobera singa kikamine no soero mungino kirako mochera se abanyanyimbo soko Bwakire ari wafio mularia Bwakire uya ningo to kwanere se mambia bono okwana Zakaria barake korurioma lioma abantu mbiya bale lioma Bwakire no mularia ikino kikiagerira abasacha bangi barkwena nekunga mukuru wengenti asenge choko irugali sabasacha bandi bali bamaga gukora libunesese wakorwe sese bono gokorwa gokorya kabaye kwire Wani tari kunyari kanaga ki abasacha tutwari barasa tose mani mulaba kabire kinte turu kagenya bibaho kana dande chinyomba chiri chia kabere chia kale chia igesarate chibwerete koirana yaro mungi nawo chaguo ikorwa saba kaka bwatebera ubakogera utamanyeti kugamba bwogo ya badawa batenge iro muraria Ome basije tukuruguru tugatumira ugoja ngo tukora basi wabazije tukuruguru bagatumbugo jazi bagatumye kuruguru bakaturunkani bugoja bakaturunkani kubagajija wagajija bono kwanya tuwe pangara kimuraria Asante sana kurujize beji aliyoma oyongokilizada tebirenga wabazinye tukuruguru bagatumbugo chinsa bono innocent gakia bagaka tuale gwanja tutuale tuleti yaito elito jara ko batokoraga kitogokora namba yaito yesimie kerango kolera ekara bona ikire jumba liikire hitukolio mwali rede togokore iki totebya ngo mugano yora bagaka bamigeirense etomigeirense tuli konyegera goko boli gunga kwaga ndo chief goikandoro mubulinga oyunga kiaji chabo nande kwanyora gokurangeli ngoko chana na kwa mochete soko Bwakire Hello ngaki Bwakire Bwakire buya ningo to kwana nere semambi abono Anthony Nyabando minto ngayo mbiro werete ngayo bereta akire samaka disi kwana karomo gako ogosoro mungi noje kubwatu mambi gako igure kurwa bwesamba mate nseme yi matabu mu gako na batagete gototebya gasinera kera chia beri zitake 32 maiga y'ichinsa isato chiaitire murigereria inche tigantigerabu lakini nabota kere bwesomere origererie nanda abangina na inumu nanga mwaka motebe nga baminto nchoyone na mwagete ngajanga musaba mabera atarangi kibosio neli mutantebia motebe ga uzenga kwana kogendo chi usaba omusama soko Bwakire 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 buya sana eyo nyakore buya nabukire na inche nyasango na gotubukia ale chisanga na kunyoga chira ni nyasango na gotubukia na gwateba bono ndete gotebe kemo abaga koma ete na gwatebire kana nkelinga tima siri chiro ria kanyi ligo torwane ri kiara boko na boko goserwa kwa makuru baka kwagenda nona sesere kana mutago nkonya bamintu kokorunde ngokorunde mutago nkonya yaba kungo wabune byombe byabamenya kire bwango batanga na nkoti
ama kuimuka rende kwanya no mwaka bota chirense gwasi kweresa wanya rende ngabona bagakantu gwati na kitoko kora bono kerokere twenyo rumuntu guturwanirira bona tima etio muraria etoja kwanda bona bona itonyo re biombe bira bintu bigotokonya ekera twakonya ka buna bagaka ekiagera nabo konyora nabo togotachirunse sana ngo ikabugo umugambi uri musacha na ndo ngaka gosine ibiranya nande kwari gwara mami gose mungi nazira nande kwari ibiranya karigereti bono rocho mungi na chance ke nyomba na arire ibiranya no musacha ndo ngitire bona ngorere ere buna muntu musacha ngore ko imuka na ndwanirira wanya inchako ibiranya kabisa gatukura bami ndo musacha yere bono na kibono musacha ara chankonye na boto cyane ke to muraria Auta batanga atogocha gutura na gori gatuturane togenda lisaga lyogoromegana torobe kare kabisa turi cyose ne union kiko turwanirira ega naito sentu wakonya ka omuhako minto asante sana yasa oyo mbiyamo no twara litukuliana nayo mu rigereria nabwo mwari twagambire na RSA ikiye chetigankorera thank you so much na ndebe bono rende sema mbia bono inchebuna na koiguru mu rigereria buna gwakwanire lituko ye wiki go chantoche tuligere litororo ne union ye chigo se chiachire na ndo buyambo linga dayane wiki yo konyoro iranire aje ko tatebiga iganga kie kera tarire sikanga kiaroje bintu bire ka kiwe yo nere nga kiago akagingo soka bwa atebi gunga sokorokora to basa kurwaniko soka Bwakire Hello ngaki kwaboka no lyo mwiro iro Anthony abando mbiro iro rango kore bwanga kerengende nona kago watebiga Hello ninko igwete nyabana Anthony nyabando mbiro nale ko watebia muhago abakungu batikira abakungu batikira aro tanga ni bu mugandi aro tanga ni bu mugandi bona do higuria nayo goituma nayo goitwa okay no mutumu ruti utanga no okay asante sana Anthony pia mono tigatokorera abo igura basacha ba minto tweitiru agonte binga innocent tweitiru korobekana na tebi ngo chikobe mosuko tuligere li union kiraboro asechi segichigenka is not encouraged nebe no muswati ebe no musacha is not encouraged na ande bali assembly justice bali mokuligereria mangana yeokorwa oboyene guchia sabantu keresegi ya chiregenka tigakoligererio igu no musubati oiteto mugaka ochake goseka take your time tegerera umanye ngakiora konye ya mateyu na ndonye bintu mbiko nyarekana yolio mote balisilo bidi tigatokora nene nje buna nago tebiringa tigatora na ase wiki yega asomoroberio Ensoko Bwakire Jumatatu no nkarega iga nchengoro ku Innocent Onyango bye bye twara itukoligeli ijuma Eye n'Ensoko TV.